faina tini lufia vai I find why e fuli tu mai ne feel wa ina vai vai Usure e fuli mai lo tu ala pele hotele tu na oe Tao sao songi ola fusi iamana tuai Usure e fuli mai lo tua le polonga tale lava a fai olea la upele la malena a fai olea la upele la malena a fai olea la upele la This song goes out to all them lovers out there. Saule va ver se animaia. Popula malo si mai fo ile fetuole aniva. Waunga solo e ai mapua otoa. Sau upumalu fa aula totonga. Talo faile tangata ola masano salo. Le vede lao le toto le mafai ai ona ngalo. E tai masani o oi ai se aso fa ato sinai o lo manao. Ma fa ufanga wa felenu lenu a imole tamai tai. Fa anau nau ngau le ma fau fau. Fa anau nau ngau le ma fau fau. E fa alo to tele ona o le temini I mau mau. Ne I e fesilingia. O so ufa amaoni. Na o le taimi e loa o le mea moni. Talo fai le tangata o la masano salo. Le vede lao le toto o le mafai ai ona ngalo. E tali masani o oi ai se aso fa ato sinai o lo manao. Ma fau fanga wa felenu lenu a imole tamai tai. Talo fai le tangata o la masano salo. E o la masa le vede lao le toto o le mafai ai ona ngalo. E tali masani o oi ai se aso fa ato sinai o lo manao. Ma fau fanga wa felenu lenu a imole tamai tai. Radio Samoa. Taslima Ivotomi. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whaatalofa o tātou o tino, ma futa foi me wheroa I le nei asa fau, iau si mai alau whaafonga. A o whao ngā I Bear Company waalele o le tātou o tino o le Samoa Airways, le malai waalele I whangari I moana whai ngā malanga,
I le vao Samoa ma Amerika Samoa. O le masina whai ua le nei tausanga o le a whaatino ai se swinga. I malanga uma e whaia lea I le aso sa, taimi lea I Samoa, a o le aso tonai I Amerika Samoa. Wa whai loa le Samoa e uwei sila na upenga te whai langi. O le aso sa o lumana I nei le aso fitu lea o te sema. E amatai o na wha o ngale no fuanga fau ua mai a fausia mau musa. Le Regional Terminal I le malai wa lele whaleolo. Mo malanga I le vao pia ma pango. Wha pe ai malanga mai tutuila mo a pia. E manino mai lea wha alinga le company wa lele. O le ale wha o ngaina le malai wa lele I whangari I aso sa. I malanga lea I le vao Samoa ma Amerika Samoa. Ai o le a wha o ngale no fuanga fau I whaleolo. Mo ia whai ngā malanga. Mai eli tali tonunga le a fifi le mua I le pa o afi o wa lele. Mo le fio anga o whangali I manu utua oi. A o wha mamalu le sa pati po le sa. O le fofuang fo o le wha laptonga o le wha putunga tupe le rumana I manui o tangata. Le nupi 5 whaatino se fesoa swani. I le wha tupeina o tong fitinga wha formai po se medical scheme. O le a amata le wha ungo le vaso ne ina wha tala noa ma le mamaru lau tere o le tātu patino. Lea fuafuanga. O wha I roi se wha salalonga wha lawa I tere lea wha laptonga tuma o te le malo. O mata upu uma o le a fia si la fia lea tunu. E wha te tau I lea fuafuanga. O le a tali unga I le whailoa inga e whaia lea stona I nei. I le maonto le tutu I le loto. Lea sa ingoa mua o le whailoa I mauso. E le ngata o le awa noa mua lea wha tala no ai lea fiso swani. Ma le tātu o tunu I uponu. Ai o lea stona I o le vahia so fau. E whaia I sawa I le hall. O le a pito pisanga I sa le longa. O le ripoti wha le tausanga le nupi wha le tausanga I lua o lua. O lo wha ailo ma iei lea fuafuanga. O le whaia le fisoa swani mo le wha tupeina o tong fitinga wha fomai. E le ngata I tangata whaisa o whanga I wha laptonga. Ai o le tātu utanu o lau tele. Wa tutu maure pūlengo le newspaper Samoa Observer I na ripoti na wha sara lau wai. Le tau fia wha malosi le malai wa lele o kilani. O le fonga fitalai ma le minstau wha masinonga. Ai o se pepo wha mtalanga wa wha ilo ai. Le te ena malosi le fionga le fonga fitalai o le palemene. Le sunga papali ili o lo I pola ta e masipau. O le ali poti le newspaper na nginga I le asunga fua le vai sonei. O lo wha ilo I li poti e wha pele I whaia le siaki o le puipuinga o le saunga le mu. Po le security check le fonga fitalai ma le minstau wha masinonga. Manisi tangata I toa lua nao fia I le pasese. A se malanga le company wa lele o le Air New Zealand I le awa uli o le stofi na te nei. O le vaenga e whae e ma whaatali ei pasese. Mo tangata wha alo longia ma tau aloa po le VIP. Na wha o ngai le fonga fitalai ma le minstau. Ma ia pasese toa lua. E anga iai I le wa lele. Na whatoa awhisiring ia le fonga fitalai ma le minstau ma ia pasese toa lua. Ina ua tau nui au kilani. Ma ua whaalia le li poti le newspaper, na I oe pasese toa lua, e le I whaia la siaki o le puipuinga. Ai o le fonga fitalai ma le minstau, na o la tali atu I le vaenga o le puipuinga o le malai waalele au kilani, ua mai o na whaia la siaki o le puipuinga. Na tau fia wha malosi e roa le minstau ma le fonga fitalai, ma toi whaatanga e tu ua le malai waalele muri ane ai, e peo na ta ua le li poti. O ia vaenga umana li potia le newspaper ua whaalia le fonga fitalai le pepo wha mtalanga. E matua le wha maunia mai le aise tūlanga wha pea na tupu. Wa tua I aia le fonga fitalai le li poti. I le pito tasi o na ua le tā pāpe whisiringia o ia. Wha pea le minstai so la fina ngalo. Whaalia e papali I li o lo I pola te au masipau. O le li poti le newspaper. O se ngai o inga ua tau wha maua lalo I na aima wha lumaluma I lona tofinga. O ia o le fonga fitalai. Wha pea le minstau le kāpeneta. O le whai ngā malanga le fonga fitalai ma le minstau. Na wha moe a wai I le wha mana tuina. O le wha tau sanga o le aso whanau o le vanga wha ubufai. O le wha tua I le atua Samoa o tasi. Le ana whaia I au kilani I le wha I unga o le vai aso na te nei. Wa wha au aura no whatau fia pea I le whalipui tānu malala. I le vai ngā leo se tina tala vau luas fultoru tau sangalo na matua. E whaatari ai lea so se furuvalu o le masina nei o te sema. E lau wai se wha ai unga le wha amsinonga. I ona morianga e lua ua ia I o ina. O morianga I o le umia o le itu ainga o nakoti o le aisa. Po o le methamphetamine.
O Sofia amen, po Sofia ike na sio amen. Na alu e asilo na to lua lo tuli le whaasalanga i le whalipui tānu malala. I soli tū la whono le umio le aisa. Aina ua taunu i le whalipui. Na whaia siakia leo leo le to ese ma mawai le la eo le tina. Ni tanga pepa i ila se lua o iei tu tonu. Le pauta whaasaino le aisa. E tūsa le mamafa ma le o tesi ma le fitu o kalama. Na sue fo ilana ta vale na malanga atuai. Ma mawai isi tanga pepa i ila e lua. Olo iei le aisa e tūsa le mamafa ma le o tesi ma le o wha kalama. O le masina na te neo novema, i le aso lua sfutoru le aso tona i lea. Na alu waile tina e asiro na to lua. Ai mawai o ia umia ia pauta whaasaina ma tau fia i loa. Se ia o mai le aso ngafua le vai aso nei. Lea na tūla i eimatu ina atula na i oenga i morianga i lua. O wha mau ngā leo leo o wha i loa ai o le tina ua molia. E mai veiva seuta ma lufi lufi. Wa atona i le vai aso o sa ilia pē leo leo le tina na whana uina se pepe tama. Lea na mau atu i se whale ui o le mauta ngase i matotua. Ua whano leola. O le soluru na te neina longo ina i leo leo e nisi na lato maua le pepe. Ma whai aisa i ringa le fia maua le tina. O le tasi leo soli tu la fono. E ngangalo fato aali ali mai. Ma o le tausanga e duafes furuiva. E tolu ni ngai o inga whaapena tu la i mai ai. I te tonu le masina e tasi. I le mara tausanga e lua o. Na tu la i mai ai fo i se soli tu la fono whaapea. Ma whai asu e su e ngā leo ma mori ai se tina. I le whanau la fuai i le o lota ua. Wa avea i nei le whaatala ula leo le tina e ana le pepe na whanau uma leo le saruru o mavae. I nei a wha ilo atulo na tangata mo su e suenga. Wha pe aile tu ina atu mo su e suenga wha fo mai. Ina ia puia lona soifua malolo hina. Manuia ne yaso. Isilia mala se lau fale oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talo whawaucha mō whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 miru te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talo whawaucha e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi atua i le cash power whaapea le pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talo whawaucha mō lo a inga i Samoa. Mō nisi whaamatalaga vala umai le olu atasi o Valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. Radio Samoa. Ja, te ofalofa ma whaatalofa tu le Radio Samoa malana tautua whaawopia i le whaafonga mai a le tātua tunu. I le nei vaenga le fiafi. O ngā totonu le nei vai aso vi ia i le lofa malanga le leio le tua. Le na pule whaasosoa mwhai na tātua te mua mai i le nei aso le fiafia ma le manuia. Asolo na whale nei o le whai ungo le nei tausanga ia ma le nei foi masina mulimuli. Ia pei ona iele nei tausanga. Fo i pelevi inga i le tua, i le tele o vaenga sa tātou sāwalia mai, i a Januari se ia pa ia mali nei masina, a o lo o iai pea le anga le lei o le tua, i lo soifua ma so mātou wala. Eui, ina ua whemoe le whainga malanga, a le toa tele na ia tātou a inga, o me masani, o na ia tātou tua a, ma na ia tātou mātua, i le malanga le maliu maleoti, ai o lo tua pe tātou tele. Ya, o fofuanga foi malava singa. Au tanto wala tu fai ngole ni te usanga me por kala me fanga solo. O te tano lava na ile tua. Ina ia. Mau pe tatou le file mu, mai ateia, saunga le mu, mai ateia. Ya, ma mea uma tatou te anga i e fai ngole te usanga. Ina ia uli masau. Fofuanga me por kala me fanga solo. O le fai ungole ne te usanga. Na ufalongo mene nei le whaasoa le whionga ia le ia taua. Ia ua ta ua i le tūpā vai i le mālosi o le whaonga ino le mea taua le aisa. Le ngata lai lea. Pefolana taua le ia taua ma le telo tātou reporti tate tilu e ilunga upenga ta wha ilangi.
Pe se ke mungal mele wa fai le tupau. O li ima le tupau tamai tai o lava i taimi. Se au te wha longu se tamai tai o mō lia i vaenga nei. Au le taimi le nei. Ua makwai ko akele le tupa vai. Le ua mō lia ono o le tūlanga i le aisa. Se vai le ula ma le o le. Whale pui o alo ia mangi mea. Ia lela wei na maua. Ai a wha pea whai se whanau. Whale pui tama, whale pui e tuai mai ia. Ia oki wha solo a koa ma le whangau. Le isi se vai le isi se te pena ina tamaiti la onga. Ia ono le vai tele o le mawhau. Ta ua le to wha utanga vaia. Le wha tupu la ia peo le wha whitauli lea. E le itu pālava o tamaitai. O le whananau o tātia ia lātou pepe. Vane le whaafonga le tātou o tenu ule nei a fiafi. O se tūlanga whainga tā tele ma le matanga tele nei vaenga. Au tātou wanga atu le whai ungo le nei tau sanga. Ia au lea wa iei tātou i tūlanga ma fufuanga whaapenei. Ia tutupo e pia whaafita auli. Ai ole mea pito silo na whainga tā. Mau atu le pepe ia ua woki. Kalo whai. Ia nei vaenga le nā. I tupao tamaitai. A whaapeo ewa e a whaina whaafita auli nei. Ia pe ua maua oe le maitanga ma e tau mawhai na naina i o matua polo tau ainga. Aua. E au na e tala noe i o matua, lo tina, ina ia whaafai fie mo oe o na e tau aveina le oloa, ia a mesi ai o le ave e se ai o lo mawhauwhau, ia ma whaafita auli matulanga, ia pe ono o iei ia whainga tā, i le teimi e te whanau mai ai. Tūrou le whaafonga le tunu. Wale mele alen kukupu vaenga ia. O le na. Ngā ngai lau tamana, nai lau tinae, te whewheni, te o tupu se mei a te oe. Ia ono ole le teimi e whanau mai ei. Mo ke leila le whaafika auti. Ke le me o rau whewhelu ka mama rau kinga. Ia a lela o kupu le whaafita auli wa e whanau e tia i pepe. Ia le lopo whele kulalulangi wa e o ia. Ai enei whaafita auli whapena alo e a fi ai. Ta ua lau tala noa i lau ta ma lau tina ina ia whaafai fie mo oe ia inisio vaenga pe ona tūlai mai ai nai whaafita auli le tūpā vai ia pole i tūpā tamaitai i le nei fwai te mo le tūsanga ua tātou ia tātou tala na mai Samoa le nei fwai i aso lulu se ia eisi siono whapoponga le tāo walu i le aso antai au au le ia matanira tātou tautua le nei a fiafi tātou savel vale tu se vai ngol talo tau mo tātou le so ia whanga solo fo ia fufuanga pe ona iai ole nei lava le solulu faisi vevelo le tulango i le la mo tātou le nei fo ia fiafi wha mawina lua se fulu ma le fitu tikeri lona vevela mo tātou le so se fulu ma le valu lona malu langi le leili tulango le tau mo tātou mai lava le tai au whanga solo mai le wauli ia o le tulanga fo ina le fiafi o le so aso tau tulanga fo ina iai fai fo sina vevela mo tātou le aso tau lua se fulu fitu fo ia ngai tulunga lua se valu nisi o taimi le wauli ia tu mau pele langi le leili o le tulanga le tau mo tātou whanga solo tu le aso fraile ia ma le fai ungo le nei vai aso Saudi se whainga malanga mo le tātou tinu o Samoa ia tolu se fulu tikiri lono vivela whaatulanga ina mo Samoa lua se fulu ma le whalo na mau lalo langi le leili tulanga le tau mo le tātou tinu o Samoa pea whapea na e sauni se whainga malanga a sia fo ina i ainga ia ma o fui teimi whaiesi na break mei whi au ngaluenga o tausanga ia lo langi leiper tulanga le tau mo Samoa ai tu maula pata inga o nei timunga ia malolosi li telo teimi a mese lava wha anga ia to tātou whaingo te usanga i malolosi ia matele na timu ngai le tātou tunu o Samoa. O le ngatai whale ma le tātou tunu ma le kalena o whainga whaiva au kilani se fulu valu minute tala fitu le tai au sua le ngatai whale mou mali atu fitu minute tala fitu ia ile a fiafio le so. Ngatai whale o hanga le whamawina tasil minute tasu ma le tasil le tai au sua le ngatai whale mou mali atu le poa na nei le lua sumar 5 minute tala sumar tasi. O le nofanga manu kau het se le fa mawina lua se fulu vadu minute te se fulu le taiao so nga te fale fitu minute ta so le tasi yo na to mo maria to nga te fale mo manu kau ma le nofanga fa se enga muri mai pitu le fa mawina se fulu viva minute te se fulu le taiao so nga te fale ya mo maria to le se fulu 1 minute ta so le tasi i le poa nane O lo fa mawina report i aleva ai tau lani le leile so fa penata yao fa ngasolo atu le aso
farai le mal fa unga le aso si pa ia le solua langi le lei le kalena le fainga faiva ia ua whangotanga le tātua tunu a meise ona te fie te alu te whangota ko ngila upenga ia pe ko ngila uofe le alaba le tua inga whangota te fie ai whamera vanga ia le makua i kele le a kaua oro le lo whangoka le ale maue singa wia a ia le whamesi vaenga le makua i plenty fish in the sea ia pe a whape le lei lau whangoka talo na tanu mga te whale mo tātou ile o ngā tutonro neva yaso ina ua se furuano minute wa te alfitu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. O laloifi nei. O le upule nei e winga whaatasi maisi upu ia nā tia i fatu ala vai. O le isi fo'i upu o whaiva o fiti ia aili lilo. O laloifi nei. E whapele tala o laloifi o se ele po o se whanua i te tonu o sa paitea. O i sa o ai au tau a le toa o valomua. E iai se tasi o le au tau. Na alu i luma mamanta ina lana ta alo. O le tasi aso, na ta alo ai ma valomua. Mai u ina whaina ai valomua ina ua pau i lalo. Na langona le fefe le tau le elea. Maanga ese o le asola. Ona ua paulo na matai a te ia. Aina whaapea antu a valomua. Sole, aua e te fefe, foi mai. O laloifi nei. O lona winga, o le mea ua tupu e tanu i folava i nei, e lei loa e se isi tangata. O lona winga so o se a mio po so o se mea e manao ia awane i loa e tangata lau tele, o na whaapea leo upu ia. E ui lava ina ulangona ua e whaipopo ma e ngaoi lo whanua ua lewa o na saele nuu. Ai ole a la loifi lava i nei, lau mea ua whai. Ia, o na ole alofa i mata o lau whanau. Ai ua e te toe ngaoi. O la loifi nei, manuia lau whasonga. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tau tau
Elna whaafifianga ma le tātou o whaili o le Melissa Pan le nei whawanga le fia finisi o whātunga ia mō tātou au e a ngai atu lo mō tamalau lawa. Tūtauna le telo whea mngaruenga sa e whea ngai e le nei fo ia so lulu. Mai le wale tai au mano le usu mano fo di wha mara rosi whea mngaruenga. A pēla na wai lungo le awala. Ia o le whautuanga masani mō tātou whai le mulu sa e lungo le awala. Lau saunga le mu e leo toi mo mie tātou ni wha lave le teimi le nei. Awanga tu tātou mo le whai ungo nei tau sanga malo lo le le i tātou se au mga ruenga. Ea, i lātou whai o whengai markuka o le a fiafi. I lei lupa ko inga mea e mangongir ke biringi. Langa makua makau kia le vevelo nei aso. Patalo fatu le tātou porkrame nei tātou o mapaanga le mafuta mai le nei whai a fiafi. Pangati tau ese malor so i fomaruia. Ia, le ngata fole fatalo fatu ali o ainga malor so i fomaruia. Fatele fatasi mai le nei a fiafi male tanto porklame. I lungo le tanto YouTube channel mafuta mai ei fatai a mose melpone au se tanlia. No au sana ropanti malor so i fomaruia. Fatele eva mai le tanto tua le nei foi a fiafi na walus fuluono minute. Wa te ale tu la fitu. Omega Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. Isilia mal se lang fala olo ai Samoa e mawhai ona whaanga le talo whawaucha mō whaatanga alu ainga. Ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no i telefoni maolo e whaanga le talo whawaucha e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power whaapea le pili o le vai isa o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talo whawaucha mō lo ainga i Samoa. Mō nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. Talofa Samoa, o Atish Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Leo tula mele tatu te mila wanti le deifuvanga la fia filu sul fitu minute ia ua te aile tula e fitu mai ale tatu whaafifianga le nei mai a Isaac Pula ia whaafifianga le Krisimasi tatana lolo laina mo le whaamarianga le aso whanau mo le aso soifua i le so aso whare ni te sema lua o lua wha lua le vuka whaatawi manolo soifua maruia pele nisio so vale John Leota whaatalo whaatu le nia fiafi Christmas, children laughing,
Tala titi le afolo fitu le nei vai ngole fiafi ma wata tala la ulaina mo oe mo le whaapadianga o le aso whanau mo le aso soifua. A whapeo le solo wa so whanau e mwhaine bala au mai e tau le tātou leina tolu fitu tāsi lima iwa tolu. Pai fona wha se mai lungo le tātou Facebook page e po le tātou YouTube channel le ngata fwoi lea. O le tātou emaili o le on air at radiosamoa.co.nz te maua le leiai. Whamadianga na whanau mo le aso soifua mo tātou mo le aso whale nei o le lima sina. Tātou au lia mai le lofa maranga le lei o le atua. Tolu fitu tāsi lima iwa tolu. Tātou leina o matala mo oe mo le whamadianga le whanau mo le aso soifua le so. Le lei au talia sa u wala awe ela ua whamarianga lau tanu mai lunga le tātou i meli mai a Samoa family. Mi vi i whaia e o mātou loto i le nei tae ao o na ua aulia mai e le susunga i le whaafia ngainga. Ia matan le vai a Samoa lau fisolo na 5 ma le valu tausanga i le so. Whaafetai le teita inga le tapa au le langi o na ua ia manatu mai i lana au auna. E ala lea i whaamanuianga tuloi, mai lau soifua tautua i le ka le si tiniren. Tai nane si o tātou a inga poto. O le tatalo ia maua pe e oe le tuangane le malo se silisili, mai seile ono sai, a o whea ngai o lua male fale tua ia pe kina, ia ma leo ma moe o le ka le sia i le nai tu o le atunuu. Thank you for everything you have done for us all. Vai, we love and appreciate you so much o lo whaanga. Ma whamarianga i le mawai mai o a inga sa Samoa. Umalava o loo sala lau i tu e fio Aotearoa. Mai se o a inga i Kempo. Happy 58th birthday vai. Manuia tele lo wasu soifua from a Samoa family. Manuia tele lo wasu soifua lo sunga whawhiangaika i le nei fuwanga ole a fiafi. Le se tātou aso whanau lewa telu mai ia i lungo le tātou i meli. Whamuriango le aso whanau se iuli o le mali toa Tony and Lena. O se tina le leie sili lona tau i penina ma o se fungala au matango fie. O se toa malosi iona tiu te whai whapenasio mātou tina peleina. Wau lia mai le onos furuvalu o ona tausanga i le nei aso whaaftai le tua. Wau lia mai le aso whanau. Whamanuia tuai le aso whanau lo mātou tina peleina i a tuinga tei utu sami. O lo whaanga ia mai le grandson Waters Pitone se iuli o le mali toa ai ono i le nei fo i a fiafi. Manuia tele lo aso soifua, that's from se iuli o le mali toa Tony and Lena i le nei fo i a fiafi o lona aso lulu i le atuanga o le ono se furu ma le valu tausango siona tina. Ia lelei te lona paulana ne tātou whamanianga la sofa nau le watanu mai e tau ia ile nei fo ia fiafi mai le tautua le Radio Samoa se fuluri mai vatolu amo ma le tātou porkalame pe o nei ai le whamanianga la sofa nau ma le aso soifua ile nei fo vango le fiafi o lona aso lulu ia pe o na tātou au lia mai le lofa maleanga le lei o le atua aso whale neo te sebalu o lua wha whamanuia tu ia aso whanau ma lo whaanga mai le pulenga ma au whengaruenga Radio Samoa mai lanta umalava ia uaulia mai aso whanau ma aso soifua. Ile ni foi aso lulu talo ile atua maua pele ola malemano se beisi ulisi tausanga se tele ia ua ia maftanga manai ainga manai whanau. Ele Tino!
ai ea ua upu e seina oe. Si whanga mātango whiato whātu i eri tau pini male tāhine tonga tamai tai a mele naulino. Male pesele na elitino. Wa yei ka kou I la ngona mataimi o le kirisimasi. Eo Ea, momoli atu le nā pesenga se fe au tā ua mō tātou. Au tātou wanga atu le kirisimasi ere upol pese whai mai. E lea whaina le pola e motu mai tua. Ia o tuia ngā maanga o menge I o pola. E ele kei me moko ele pola I ele kei me mawhaina e tango e tue sosoo. Ia e ele kei me moko ele pola. Ma moku a kua ia, ma pala ia, ioe, ma lea o ngā ia. E paula me mo, koe sui o se pola fau. Ar kere au pola leo I kako kemi moku roa. La pisilo. Ioe. Lea lawa e tātou I langona kirisimasi ma le tausanga fau. Ia, boa, te leana I tā penpenanga patino I ainga o teimi nei, teimi o kirisimasi ma le tausanga fau. O teimi nei patino ia te oe ma siau ainga. Se wanga nai ua e nofo na o ele fale na te mawhaile wa ai nisi o nai au o le lei e te alu I te tawhawa I nei vai teimi. Ia, pe ko kongi whailau pāsese ai le lea I Samoa ia se to ina malolomatua. Ia manai ainga o lo whaambuli mai Samoa. Ia mawa ai le se sau mea nofo ke le whao ngi vai teimi wa. E ele tūlanga fo le lo le se ia nai ainga. Mana ia telefoi pia whapeo na ia nei tātou se e whai. Ia e wha mana ia re kirisimasi. O la le mea wa e mawaina le taimi o kirisimasi. Talia marfia. O le whai ngā mea lofa. Ia wa iei tātou le nevo I tausanga. Ai anau mea lofas. Ioe. Au e te whanau noa. Au e te ita. Fia pe tātou le taimi o le kirisimasi. A maise le tausanga fo. Sfulval minuto na tale o le tūlai valu. Malo soy fua. O se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo. Se kia Radio Samoa. Right now, whooping cough is on the rise in Aotearoa. It is highly contagious and can put newborn babies at serious risk, especially during the first 6 weeks of life when they're still too young to be vaccinated. So, if you're a new parent or caregiver, getting your baby immunised against whooping cough on time is the best way to protect against infection and reduce the impact of the disease. The vaccines are free and given when they're 6 weeks old, and then again at 3 months and 5 months. You'll need to book these in with your local vaccine provider. And if you're worried your baby has missed some or all of their immunisations, it's not too late to catch up. Let's protect our most valuable taonga. Immunise. Talk to your trusted healthcare professional today. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Seanga o ka amilo i au kilani. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea I mau aiso skoi ngā meg ma pa uka awari. A o le mea piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mauai ta awale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ainga ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness I le na o le se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampadia le City Car tua tusi tasi lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e ho foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe ama naumia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. City Car .nz. Tātou whasilsilanga o tanu mai e tau le dei fuwanga la fiafo le tātou whasilsilanga momua. Mau filfili ma le tātou tusi le songa. Awani ngalo saulo mingo le tusi o le songa, whatase ma le lolo mingo le mau filfili. E mawai whalupenga o Samoa I si sifo tutuila mamanua o disi o tāla tu o Samoa o alanga upu.
o le mata whai o le matai le whaingo whaalawlawe pe o whapuiponga, ma liu o le susingo a inga, fesila whaingo polo, se I whaanoalo whaalangingo I kalesia, ma le tele o le ngangana o whaalolonga. E fitu se fulu tāna alo na tau, na le ofisa lava Radio Samoa I le tonu pātolu ona Hopewell Avenue manukau, e mawai, mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua ta silima I watonu, lua no lua ta silima I watonu, pe tanga iane, I le shop Radio Samoa, do ko daran se te whai mai esau oka, pe amana mia le tātou tusi le nā. Mafutanga sangata ana pa selika I le ulumoenga. I le avama le whaalalo tele lava, e whaasile sila tuai le pa io le tātou maftanga sa ngata ana Pasifika I le lumuenga. Pasilika I le lumuenga. O le pa ia lava lea I le alala tai o lo o lua, lo o tau whalea ana I toaiva. E tai lau tō whai le matua na tongi, lau whetalainga a lipia. O le ua e whaalanu ma ave, a fio soa e malelangi, ma alo tuia ana ta malelangi. O tuyoti ma tawa lo fai, whapea I la ua na whainga. Maise oe le ulumenga, o le tu muo whetalai. Ua mātou tau a aoina le tusi mai Samoa E Kalesia Katoliko I lulumenga. Ua tatalo mai mo sa tātou whesoa swani, a wale to e whaafawina o le malu tāmpuai. E vala aua tuailo o taupa ia I so se le ulumenga Katoliko o alala mapapa a au iau kilani nei, ma liu mai susu mai, ma fio mai tātou wheloai ma swala pule, le tusi e pei ona tā ua. Aso to nai fito te semalu o lua wha, no whanga Masani St. John's, Evangelist Paris at se furuma le wha o Tara Row, I le afor se furuma le lua I le awauli. Wha whetai tele sainia le fionga I pātele Michael Alipia Entaben, ta mā wha le nganga. A fionga taua lo whailo le sio, le a taua le sao le tata I fono male laulau, o lo sainia le tātou whaasila silanga lena. I tū malo si umu, whaatu lau Samoa I au kilani nei, o oio le au mamala, whaatu lima foi feo I o le tala le lei whatai fia, tūlona lava. A o se vala au whaapitoa mo le nei tū malo si umu, o paolo foi mangafa mātou te manuai, o se lao le lei fo I le nei e whaafetai ai lo ma au I le pō tau ma vae, ma tama o le lau moso oi mai Samoa, ua fo I ma le vaa ua o oi oa, o lava, o lo lato woso, o nai sisi peni fo I, o tauanga le lei ai whaafetai, sa tau whailo le tusi mai le tamasea, o mani noa, susunga ya sa iliai tu maai ma tavae tu maai, sina se leni mo le mota, o le ngaruenga ma le malu tāpuai. Sa wha solo muli o no lo o tausi le aula kapi. Tali tonu lava o tu atu o ni ngaruenga le lei e toe a matai seisi me sili ona le lei. Taimi la le nei e vala awai le loto mafatia si umu I au kilani nei mani noa o si umu lava lea. Ui lava o lea ua alu atu le lua ai au te tali tonu e o lava le mea e oso lava le mea faleata, tu lou a fifio mai, ma liu mai, I le lao tu tu la po'u, olo I le aso sa nei, a fole lima, aso valu te seba, tātou faise tala, ua lata mai le aso le alofa, e anga le iai I ai singa, se tala mai Samoa, alo mawhana o mani noa, a fai e te lei awai, I le momua, o soloa I totonu I lona lua, wha moe le a tātou whelua iai I le na aso. Wha whetai tele, se furuma le lima imri evi mangele, to whai ono tu pola lafi tu la, tu tala epa tu la pou olo, mole tu malo, walau telefonu le olua fitu, lua no iwa, fitu wha luono pe a nisi vaenga te fia malamlama tili ai. O le tātou whaasisilanga tabirsanga kirikiti ale pinka, Mo mafutanga ma au kirikiti uma e fia awai le tabirsanga le pinga lua o lua lima. O le awhai le tātou whonotanga I le nofanga masani le ngati pākai o tara aso lulu. Aso se furuma le tasio te sema lua o lua whai le afo le ono I le afiafi. O le afiafi fo I lea o le ailo ai le aso e amatai le tātou tabirsanga manisho vaenga uma. E winga I le tātou tabirsanga mo lo silafia. Fa mole mana tua mai le stala mo lau au kirikiti
Modisi whaafesili whaafsotai lilio Nancy Palelei ile olua tasi, olua tolu, o iwa tasi whaafaiva. Olua tasi, olua tolu, o iwa tasi whaafaiva po o vui pe Telos Towers ile olua fitu tolu walu tolu, ono whalua. Olua fitu tolu walu tolu, ono whalua, whaafetai sola sau ta whianga, tai fono au kilani Pacific Cricket Association o lo sei nia le tātou whaasilasilanga lena. Mafutanga vai e Safanta, i le awama le whaaloalo e te tauai e whaasilasila tuai le mafutanga, alo matama whanau ale nei nuu o vai e Safanta e whapea. Ua sina le ngalo ma ua i ite fo i whanua lalo, i le tātou whainga malanga i le nei tausanga. Ua toi o seanga o na tātou tūwai lea i le whaiunga o le nei tausanga. O lea vala aua tuai le tātou mafutanga, a maiso niso tama whanau o le tātou nuu, i au kilani, a fifio mai matala mai a ao tātou fia fatasi, i le wha umaina o ngā ruenga le mafutanga, o le nei tausanga lua o lua wha. O le awhaia le tātou mafutanga i le aso tona inei fito te semalu o lua wha, le itu le tasi le wauli, i le no whanga masani le lau alu tui mga maunu me le wha Leonard Place i mangele. Tātou tatalo i le tua, ia maua lo tau soifua manuia, tātou whiro i le nāso alofa maleanga le leio le tua. Bonisi wha matalanga wha malmole wha so tai le numero le olua tasi o iwa, 5-2-2 olua tasi o iwa, 5-2-2 whaftai, lau a whono maftanga vai e au kilani, o lo sainia le tātou wha silanga lena i le nei fo i a fiafi. Ya, nal paulana ne tātou whasilanga lewa tanu mai e tau le nei fo i vahenga le a fiafi. Male tātou tautua ne wa tu e fitu minute le tau na tāle o le tūle valu. Ya, male tātou porkalame whanga solo le nei fo i aso lulu. Male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ya, whapena fo i nisi o tātou o tiruro whenga mgaruenga o le nei fo i a fiafi mana o lavar ngā lulue. Amelia Mikaele whaaptele whaatasi ta ele to le pai ali pele. Sei fo marui lungo le tātou YouTube channel, alo sina anti lungo le tātou YouTube, mano whaaftai le whaatasi mai. Ya, le ngata fo i lea whaatalo whaatu mo le to telo ne tātou paanga. John Leota whaaftai le whaatasi mai, Johnny, whaaftai le eva mai le tātou porklame. Ya, le ngata fo i lea nua usana ropanti, whaaftai amo sa lio ainga aperamo, alofa tele mo o tau le nei fo i a fiafi. Ya, ma le tātou porklame musika mo le mana vau ngaruela. Rea
the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. O le fitu au lele ma le fitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au au nanga tau Early Childhood Education po ua o ngā amata Samoa ma le Pasifika i maangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe awa lai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo wala au mai i le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale lauiloa o le Car for You. A whailava ta sa ilisa tā wale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fisosoani mo oe, maua tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Tala falava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Kreisa Front Manrewa, pe whaso tai mai le mato telefoni, over te lau rolo a fitu whaiva na walu, whawhisili mo en po alofa. So whasei fua. Awane e misia le nei whaapitoa tā ua ale Shine Dental. O le ato e sele 5 tā la mai le tau nifo aulo e ono se lau tā la pe ilunga atu. O le nei whaapitoa e whaangate la susuma 5 o te semalo o lua wha. A whio mai i le 5 Great South Road Manukau. Be wala au mai i le 2 ono wha wha. 2 ono wha wha mo soa panoa i le Shine Dental. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Lewa tula male tātou temile wati le nei fwoi vanga o le afiafi Tasilima Ivatolu te le tula e valu Whatalo whatu i Ritoria le mana malor se fumanuia whaaftaile whaatasimai le tātou porklame Maisa le tātou tautua peoni ele nei afiafi Masani ia aso lua le te lua vai aso mwhatanuina le tātou porklame ia mai sunga le malu le malo o oe ma le tū la fono peo nei fo le tautua ia ale sunga le malu le malo tū manu wau siki asiu ia wala mfoi le longo puia li ino le tātou atinu a misi la vavai te mine o le tausanga o tātou iai ia ma tātou tūlan tātou le whai unga o whi au mga ruenga ia e kasi lava le me kau ilo ma fau i aso whapene i ma taimi whapene malo no le whale pāki e le ia se simia pāki papakiu ka whau o le mga ruenga la ma le mapor kalame le fiafile nei whaamanatu fautua ia ma toe whaamanatu ma sana whaamanatu mo oe le tā ua tele o le saunga le mu. Ia aua, nei umatu aso fia. Ai malingi lo i matau tātou. Ia ona o le tele o whaalavlave. Ia ma whaafi tāuli pe o nei. O le maa pokalame lalena. Ia, fia fo i le nganga. Whaafi loa i ma whaatalofa le sunga le li malu le malo. Tū manu wau. Ia ke le atu tua ngir sunga le li malu le malo. Pisi ngā luenga. Meisio i kalesia. Ia, meisio le ainga. Le mawhaila wana tu ua ngā luenga. Ia whapena ona wala awina he le tua ina ia mwhai unsuswani mo tātou. Whaatalofa ma whaafeilua ilo sunga lili malo malo. Malo le sui fumanuia ro tu mau pēlo au le lei. Ai mese lo malo si ia malo mata ata. Ia e ata ngi ai ia lo fia te ngā lue. Ia mawhasoswani mo le tātou tunu. Sui fumanuia. E me makaka ala kangi loko. Sui fumanuia ne tunana fia fila suka sau ia. Pia fo ia le whafunga malu le tātou tunu. Ne fiafi ia. Tupu mai o le tātou tunu. Ona pa ia le atua so lava se whata whaitaulanga. Ia me se o tātou pāanga masani. Wai o kulanga tātou leiki o asam. E lau whafongo le tai au. E lau whafongo le au. E whafongo le fiafi po le pofo. E ewe mo i se lusu whai kura. Ia me lo whatau vai. Whai brasu i o bau malu se asau le tātou por kalame. O e maratu la fono i whawhela i atu ne fiafi. Pa wana o le mele o kau piki akua. O le mele o kau mo i se ngase o le mafufo o ngalunga. O la solulu ngeri e no sa soruari. Tole. E ke rol me mari. Ele mo se ngase. O le mele mo pe apisi ngaruenga.
E si ase mo na so lulu mo. O si kai me mo o ia fasko. Ia e mulmuli ia mo fangu. Malo ali fola ali ne pa yas. Malo nga lulu malo fo fa malo si fe am ngwenga. Ia lo sunga le malo. Ia pe ono ta u tu mau pe lo malo si. Ia vi ia ile tu lo malo. Ala ka ko me fai pe ka ko fe ala amerika ia wa fa le ko. Kamo sa no malo puka lo mea. Ole vainga le ai pe le ta u sa we fa ta talafo. Ai sa fai la fam talanga fo ile no matu tala no manisio mato fo ia community tata community no mato fesidi mai po fa ala ai lunga e fa longo ko la mingo ngoi kam mai matu lo fa fo ngala tunu ka konga vieri vieri pe fa mai ala la ma il fa tu lo fa fo ngala tunu po la malos aulo mo le ola mal malos ia fa fai le fo itama tina matu po lo tato tunu o mo tanga ngasi ia ia fa malo longa le tu lo tu so fu to fa fo ile malosi ia awa fo ia so fia lo mai ma futa i ma ainga ai lo mo ia si io ainga ka ke popole ia wa li si de va ngota po kala me fe finding o te mana o fo ia fa i lo ile tunu nisi o ava no fa inga luenga tonu mtanga luenga le pe faile te fia fainga luenga fo ile ke apalai fai se swinga no nei tau sanga fai se swinga manguere umar kausanga fai se swinga mar kausanga fo ele le quero que fainga luenga ila lo le sila le no porque moye wow de si de telinga luenga mtanga luenga ya wow de si le vainga o le si le matanga luenga le lo sa o le PCS fia pe yo aso fia o aso ye fai si PCS pela ona eta uar ta por kalame le fia nei e telena avatura ta to ono ua yai fa afita uli ma soli nga tu la fono o fatidoina i termine o to sanga yas fifia malo fa ta tu mon va o le ta ua na o le vai nga le we so no ma i le fia nei e le ngata na ta fa manatu le ta to ai se te mi o le ai fa ilo ia le tele o avano fenga luenga nei o le manga ia ngar kapo kala mesor e le ngata na fa manatu le tunu le tu la fono ia atu fa ilo fo le tunu wa me mangingo atu monwa ko kelo ila tu e fia leo sa ole to telo ila tu e fia nga lu i matanga luenga o leo ai se kai mion ka pa ide banga manga e o ke lo fo ia umo kwa por kala men nei o no mal sunga fa fenga ngara ka ku ki do ama ka no leo to le manga ia sol se da fasinga o pasta mo kwa ngo mea fo ia o pasta pe ava pe la iko ingar ko nginga kamo kwai pa wa me ke va ki pasta pe sela e ale se pamua e va fer tu se gol va fer malo se fo mruia tu man va o va nga ia le na fa ilo le tapo kalami o aso fa peni o taimio ainga o aso foi fa peni pa wale le me kawi lo pula so se ainga fang pia sauli papa kiu fang pia sauli o le ta wala nga luenga o le fa manatu le saunga le mo le tantu a mi se tono tantu ainga madida o le monia wala no ka wakale fe finne o mai ta wina i lunga o tatu a wala fo ile ka ko la pisi tulu fa fonga la tulu o recycle vo ya soli ka ke fa lunga ko soli loli la pisi ma ko wala fa street pisi fa di fangu la fa ya o me ka wala o le si foi me o mai ta wina soli o ka le mo moi o le wa mata ona faia pa ki pengi pa ki ka penga o le wa mata ona ia ini si mana tua banga mua o le olo fa nga solo ia fa unga alo ma fana e a fa na u fa ai fa ir pa ki ai unga ka mamar kinga ai ngalo ka miki le fana ia ve fo nei fi e va tu fa malo mal fa tai nei matua ai mai si fa na o le o fa wina ia fa unga le tele wa unga ai me se la nei le fa unga al istama ki primary school le wa unga isi o fa na wa i wa fine le umalanga ia 6 i te usanga ni te usanga fo walo le intermediate va tu fa malo so afne ya Rebecca Moira e ya ha ulava ye se le mana yo va ngale te mi fa unga peno ta te mi sola
O i e tele na fai ai fianga ai. Le wa makan kako pa ki e kulkimini. O le whanono. A maka o fia. Ia. Ai uma i fo o vevisi. Uma i fo o la makia ai le soifua. Whaaleanga inga me koking. Ia. Maloka i lona tanga luenga leo. O le upu moni lava i le vai taimini ni o le tausanga. Tu ai isi vai taimini o le tausanga. Wa a whaia kako aso maloro ngarka i kasi ka inua. O le vai taimini nei. O isi. O le lua i le whawa i aso le la maloro. Mai o le taimilea. O le a tele le ava. O le a mawhaiona tau mawhaina. Tele fo i o whawhita au le o la mwhaiona tutupu e le vai taimini. Maratua sau. O le a mua wha mua le awa i le skangaka ma le mea ai tulo. Ia. Ai wha munu muli isi vai ngai pito isili o na tau ai tutonu o lo ai. O i la le lava lo le wha aso. Visi lo le ainga. Ia. O i la e tau na awe le wha mua. Mai o le tau ona tato porkalame no tau ua i le porkalame ma na whiunga sa vea i le vea son se vea tuni. O le si koru vai aso le la amaka. Pa wano kako porkalame le na wha. Ia. O le arua kua tātou whautuanga le au atu nisi o vāenga. E pui ai lo ainga mai leo o i whawhita ulia. Male a awhi ai fo i tono tūlafo. Ia. O le tūlanga na pe o nei ia le nei fwai te mero tau sanga tūmon vau. Mai se i vanga na le a inga e le aima se tau mawhai se awa. Whato a maua le ina o se a inga e le ia e le vaai e se awa marosi. Ia o le temilale nei pe o nei tā ua. Tolu le whawa ia so le la malo lo ainisi. Ia, o le fufuanga fo ile le mo tātou e tele ina pei atua me alo whawa ia so. Tilo lo lan tele o tupele koruafe whaafe. E mangingo o le silu afe man kupe aru uma i le eva malos. Mana tuau, wai te minero tau sanga, peo nei tau. O le whawa ia so nga e tele inofua i lo mauta, ma lo lawanga o ui. E tele i a fianga, e tele tā whaonga, e tele whai ngā to na i a inga le awha. Mai mauti noa, e kia ma avisa kai ka. Mai ngā mōmon ngā, lua. O le si. O le si kai ka ianga o le pusala e awe. O le pumoni. O le a tele se tupe o le a whaaluina. I vaenga ia. Mana tua i le tātou porkalame o mawai atu. Lena tātou tala noa i le vaenga lea. O lo whawa ia so le malolo ai. Wa au mai ia elea o ia le matapia le mana ia. Po le whatau wa a fo il pai o le tātou tino. Ai tau wa ona wha manatu. O le wha afe po le di mawhi le au mai. Wa au mai e le whale whaingaluenga e fua i ova iaso i o la e malolo ai. Umaloa. E le isa wai ka la whin koe whai. O lea la i eri whautuanga le tele unisio matanga luenga le malo ma le matanga luenga leo leo. Awe lau wha mua i bidi. Ko kongi au bidi maasangi. Whakea. Ma ko kongi le whare. Kongi le whare. Ke wa e vidi mei ke use ke mua le ise me ke ko wha ai tulong. Ia arke le fua i fo ia i kako boarding house o le ewa no. Awe lau wha mua i vaenga i te tauna awe i o le mana o mia i lo ainga. Ai munu muti. Whai lo manga. Lua. Taimi o whai ngā mea lofa. Ia. Taimi o whai ngā mea mankua. Samoa whaafonga le tātou o tunu. Ona i tātou wala ma whana. Se maria ngō fia loko ka mai iki. Nā o sina vaenga e whaamali e la to lotu. Taimi o whai ngā mea lofa e la whai kupenga i o kako mākua mo tātou ainga i Samoa. Mana i ar vaenga lea. O kere o whai akua au ia e aua. Aua leo lau whautuanga whamon mole. Awe lau whamon moe lau ainga wa ua mai tau wina na tanga ruenga. O i le tele ona iai whaafita auli. O misa ve vesi tutonu ainga le vāo mātua po se uru ngā lii. La ve vea koe ma le whaangau. La ve vea tuai ma mātua o tātou ainga. Nei tātou tamamti nā mātutua. A o i foi. Wa kelenga kumu ia kako sela i taunu tātou sela ntanga luenga leo leo. Ono i lātou o lokama mo lia ntanga luenga leo leo. O mabai ngai. E leilo se kupe. A makalong wha visi. O i foi. Leilo se kupe. O i o la kelenga ngā o i rito o tele. Sao? O la a tele na ngā o i rito o kele. Be visi ni ia mātua.
ai a fai net fana o le fautuanga lan tanga lunga leo fa mo muli a vela fa mo moi vai nga tau mana tua o lo ye ni se fala po tonga i tonu la vai o kilani mini si e ma fai ona e talo sangai mo sina fe so soani i vai nga tau pusa mi ai o lo mo so Salvation Army o la to fai ele vai Auckland City Mission o la to fai ele vai Saint Vincent o lo la to fai o lo i tamali i malo la tunu lo fai nga winga o mai vai nga ni ave lo to sanga mo se so soani mo i malo vai e ele vai nga le fa e a mata ele vai so fo mai le so lua e se fulu fa so ele vai nga le lo fai ai i mau i Eden Park e ma fai ona o atu ele tunu e talo sanga i moni pusa mi ai mo taimi Christmas mai e maua i mafso soani fo le me alo fa mo alo ma fana la fa tuang ai lunga na Facebook ai penga te fai langi maua i so soani o we ke ma tu lo le ngana u fanga o we te ma te vala au mo so soani pe a ole a u lo fa so a wa i e pui mai lo ai nga mai ni so fa fita no so nga tu la fa a se tu langa wo ye la tu fo ye fa le va nga le o so fa inga i fa lo loa ia policio pisinisia tu mo o la se tana wo i ta tu ni o le ram rates lava ia wa te le va nga u fa titi ai mana ia a o le nga oi tu tonu fa le loa fa kupula ia pe fa la fa tu ai se a ko kele la fa ta u le we te min ni samo ai la ku kongo ia la tilo ai tono le talang fata i otar wa mai ela so fu e ka wa i le so fu wa kumu fa solo ako o ile ma wo ile no o ila to o fa so nga tu la fo no ni la tu tengo o ia o lo ai tono fa lo mana tua e lo ko nga so nga ku la fo ngoi o le robbery po o le ngoi le o e fa nga ina se a pinga ma le burglary po le ngoi masani o le fifth o le vaenga lea e ki le whaonga inga se penga burglary aia o lo wala tu whaonga se mea whainga luenga e ka le perfe kokoa ona e alu lea e le o iai se stangata ma lo la kuanga o ime isa o le ngoi leo le robbery o lo wala kule o la makala le whaloloa e la kue kongu si i lea fungane le au penga whaafefei i e whakau o loa manisio iai a e alu ma o loa ma le ngoi masangi le ka o le fifth lava ia ngalo wala ka fangasa vadi afo le am kwa malulu ngalo papa ku pe ma ki nga mu ara o ki malulu pa ku ara nga nga ko ulu male le so ma sai de sipiro fu ala ya o ila fa tu pula ir vanga le ngoi ono to tele la to ko ngo fali o loa ma fai ile so nga tu la fon e lo to e po malai sa ye inicio alo ma fa no le tunu le sanga o pia o lo ye inicio la to lo mo me ta to me po ata ma ku lu ngolo penga fa ilang ia o fa ku ia manga va tu lo mba le ma o fufu ile le po ie po lo mu ia po o fa fanga wenga fo inicio lo o ye foi la to o fa tu tu po ia manga no ka le pe ka vali ai se tele ia o tatu o loa ma vaenga ananga talo o tono tabale te minni kai mila le wa matan fati do ne la to le vang ele onga o ile ka vale avi ai ka le per tabale ono ye ni o lo tono lo manna o le la le o tele ia nga lo nga mtanga lo nga fa ma natu le tunu ai alu ke fa ka ba ile o ko e vai se vaenga se fetu u fa le ye o lo vai le tele te mi nei te mamti na lo feo ia ma e o foi fana so se sia feo ia ma ula kupi pe ia le mo maka le se ir kanga ko la kupi nga tulu e ki fiu ko e kuti e te tau ona vai se tanga o lo ofu tulo o lo la e po lo po se vai nga e te tau ona tu manu le ye vai nga lo fai sa fa tau ma fai ona fa nga le card manga yo ai se si le card e le ngata na evident tanga lunga le a waka unga ebili le fale tupe po le bank e ka ofi pe po le card ai fai ola e fa nga ina i le tupe la vai tupe pepa fa mo mo a waka ko ka fai su e nga i lo me la langyo le ka ko kupe ke le lo tonu rato se ke ka nga o me se i fo pe fai pe fi ka fa ka le ba kai me makala i sa umar fa fonga le tonu wa matala i fo i male ava noa
ia i lātou e whai e sori ngā tū lafon. E se i manga hoi e reku pelo i aki oi. Le si vaenga, si aki lau sui. Ona i ere vaenga māsani le nganga a mai ere whakau o roa o le sui a kiau. Kango kwa ame le sui mo walu lo. O le upu moni e eis whakau o roa whare kong. Mai le sui whai tau, mai lau li siti wha mauti noa le lei. O sa, wara kai me ke whafoitu lo, whafonga le atunu u. Mai le whale o loa, ai koe se koe whingau. Te le i o le avanoa, i le talia i lau whina. Ongo le wea li whafo. O vaenga la i e te tauna sili sili le tatu o tunu. A whaifo la o se whatau. Alo ma whanau, wha mone mole, a whai ina i o tatu ta mamti nā māti tua. O maralum kua marko inga. Mana tua. Sa i in whao lawe sa tupu i nei tau sanga i le mahotu. O mai alisi awari isa i ako si whinge. La e kau ngapo o le whinge ako o. Nā luar ka avale ma kosa sitina. Mau tsoifu. O le sire vaenga o nei o tatou ta mamti nā māti tua. O le tūlanga maa le alo la tau soifu i o la tau tino o te minne. O le malosi reu malosi re kalavoru ke mi ngene ngoi. O le upu mungi o. Sa si re peango e ka alo la kapi. Kwa i fit malosi. O le whautuanga whamon mole. Ma whai o na o nisi o whanau talavou. I o mana i o tatou mātu o whamon mole. Whai le tūlanga wa i siri tāua. Nei vaenga la i tia ma te polkalame. Mana ia. Whaptai atu manu wau. E tā ua ia vaenga ni utu tono tā vale. Aua ne i whaapea na o lau ato e tūtono lau tā vale. Ona e alule te whaatau. E iei au vaenga fo i e pei o wati. E li si teime te alu e ngalo e lau telefoni. E tono tā vale. Ia po alawa nisi me tā ua fo le leilo au ngā ui e mau ele tupe. Nei vanga la ina i te tātou le tū i tono tā vale. A whiwhata watu munu. Sau, a wal wako ki kiro ka valo lo i eise king pusolo i eise aka se laptop. O ke leo popole po o a miela i eikoko. I le tilo le ngoi o le laptop lai ku. Pele ai ala se laptop. Pa wale ngā o e te sila fia. Po i eise telefoni po se laptop. A o fōlinga ma le aka le ilunga o le whaani mai i tio atar tā vale. Wa lava le makokoe, mor kanga ui, e te lipe na i le tāwale. O le si vaenga, se pe whai me o le waki dua kāla, peri makāla. Ngā pia. Wa o le whai ana ngoi, o le waki o le waki. E le se popolo na ngoi, pe wha pea ki kiro aku, kau kiro pea, pa wala le vaenga te siri fia. E o loi la e ima se e vai. O i la ye le se senga. Danga ave aku le afuidea. Le ngoi o se vaenga fo le se company la udo pe o le Nike mau ki ngoa ai o se fa ai ava ia ku o se va ko skos ele ida ele mai mo working ainga o le wing o le famtalanga sa mar fa fonga la tunu va ai o loa so se o loa e te tau ona ufi o ona i loa e ka kaunga nga o ke lo fa ia ku a mea la e ke kango e whaapongi sā ki o ako lau ka walu wai mawai fui lau sala pe apongi sā ki le ai. Wa ai ale ma whai ona awi te tonu wal teimin nei wa makang whaakau mea lofa. Ai ngā unga i leo lo mkua lau mea lofa le whase e siro mkua o le ulo fo te mao le ainga po le whanau o le whautuanga la wa ai se no whanga sa unga le mo ia awane ia awhia i mai loa e te o tele mai whafo. Ona avele mamafu anga i talipe e lusa. E o foi lai fale. O le tele leo vai ainga te minne. O su ere i e whaamalama. Lua su wha i kula. Po le pofo. Le uala wha asolo arko oilea. Lau kisimas. E loa kuarko ke le mail awala. O le iei pusa. E re po pole nga oi po a pusa la. A kongo ni pusa ele o iaini o lo i tutonu. A o le va ai ana ngoi. O mea alofa vaenga la. Wa lava le matutoi. E wha o Sofia ai. Le ngango i lātou, o le a whaia so ngā tū la whanu le ngau. O lona winga. Wa ia tātou o loa, ana ngata. E keu whale lei lua, loka kako ka vale, loka o tātou whale ia mau, ia manu lele, manu pui puia. A kako kere i o SA, o le sirea vaenga. A whai o la mai se TV e rainga, ia o vai me lolangi ako o la si kung TV. Ia whai fura lui ngola o whamitalanga e fia le ainga la whatau se o lofo. Ai te tau ona whai se awala o nge ilo me lesko ke le waile lopo ora kua o ia koe urua o e tu. O lopo muniana. Sa awalua ne vai se tasi o ngaluenga i papatoi. O le se fale o se ainga o lo whatauina o laua imti le fale. Ai o mai, wa male peku. Sa utangata whatau fale.
Ele I popole le ngoi. Po ua o loa la ye. Pa ua leo le vaenga le mana o le ngoi. Ka le pese ia lo isu e po ame o ye. Ia o le ua aru ngoi. A le atele le tupe toi alu le toi wha le leo vaenga. O lona winga Samoa. Whai ngai o inga le tātou utiru. Tau ma whai le ne ia pui pui e I lātou lo whai e to inga winga matanga whape. Malo, whaptai, mo vaenga lea ua a fie le tātou ranga. O nisi fwoi teimi atu munu vau. Man tu fo tātou le wele tau vela. Madi. E iei ai ngai le mana na o wha ngā lātou ea kon le po. Au le me whai. Ta tala wha malamba pe ta tala le whai tuto o le wha. Madina. E ile kai mia ngalo inga ka pongi le whai tuto o maloka whai tuto o le po. Saole. O le vaenga tau. Pe nga o le 5 kala, pe koru kala, le tupe alu le pili. Mo le air condition le po le ili lea. Ai se whelau kiwi a whedi mse lau turo whaafonga la tunu. Pe ana ta ura taimu asola. O le awanoa lea e te tatala i le whai te toa po le whaamalama o lo whale. Mo I la tolo o whai esori ngā tū la whono. E o mai e ngawi, whai ngofi, ngā re sawara ako I kongo le whale. Piki le o loa maru. Lua. E ono la matia I lau soi fua ma lau saunga le mu. O le upu moni. Ia, wai e ila tolo o wheo I kei minge sa ini solo ni o loa e ngoi mangi whale karipi. A whaila e sau, a inga o ele I le whale. E te lele avano e ono la matia ilo soi fua. Wa o lea a sau e mana o le o loa. A ele popole ilo saunga le mu. O le si vaenga tāu o le vaenga lea. A weke popole ke le vaenga lea. A e sila I le saunga le mu ona I tātou tamam tina mātitua. O lo maua ngase fo ilo na dementia. E alo mawhana o lo I ngase o le mawhauwhau. O lo kakala lea o le whaituto o le tātou whale ma le whamalama. O le avanoa lea, e ona mawhai o na o I lātou I whawhama le whale. Ma le loro awale koea, e toi fo I mai ei. Ona iai leo le vaenga o la matia, e lo lātou soifu. O lona winga. Ia, e o te taritonu e le te mifu le mana o I le tunu e sefer pawa, sefer kupi. Awe ke mangu le sefer o vaenga ia. Ai te lele avanoa la matia, e lo soifu ama la matia, e le saunga le mu, ai me se amea tō tino lo ai. Mana ia, te lo lewa malama ia ma whawhaingo fienga ruenga nei a tātou ai ngana te mili nei na ia tautua nā ma lātou ia lātou ta vale ia meise tono mo te malawa nei ia mautino o loka. Tātou anga tu manu vau I teimi o tā whaonga mai vai vanga. Tā ua te lero sia ke o peporo ta vale. Ia matu ule mawhau o le tangata ave ta vale. E le malolo leo teimi o so malolo. O lona winga, e le tatau ona e tau mawhale ava, ia ma ave le tā vale. Lua, o lungo ma tā whanga, e le whaatanga I nai, le ava marosi. Sau, pau ke ofu Santa Claus ai, aso kwhenga nungai. E lo ka oi, o pumoni ana, o wangi se ki o lo vai mbu lo pulo Santa fulera le vapia. O le ale le e ke sori al tato tu lafu. Ka ko weo lungo tu lafu. Pe ona e ta ua. O pepa o kavani. Ele e se vaenga I ele mtanga luenga lelo e watu le sala ia te pe afe e whatamala. Ai mana tua fo ila Samoa. O sala nei e maua le avanoa e watu le mtanga luenga lelo e fiso swani ia te oi e tu watu se vaitaimi po ni nai aso e whaale leia I mawhai ei pe pau tāwali. O nā ese lea o le sala leo awati te vanga mua. A whai ua umale Warren of Fitness o lau tāwali po lau lolifo. Le certificate of fitness si with e ma foi ona avatu ale lusu mal valu aso e fitu e limas fu ona se avatu mtanga luenga lelo e avaku ala usala sa mana tu foi sa moelo to in teatro sala tu sia ku spepa le ai o le ua watu ai le meli e pe lima so kanunga maua o mtanga luenga lelo al wakula meli e to hotel teatro botunu o lo bala au mai ma fai mai le me so sala o ke ku mo sa o ya ele enfeno foi se fam talanga po se fai ungol vaenga le walanga o kile ia e mana tua a mai lo la usala wa kon fa kingo vaenga ia le na mana mia mai ma fa tonu ina mai ai ko a vele sala ina ia ma fai ona fa le ia waina lua ona le si tala o lo sa e te tau ona fai e a mai fo ile ko no mtanga luenga leo e fai ele le stala
O ngā ese fu leo lau sala. O vaenga nei. E mō lau saunga le mu. Ma lau sta ia o le tū la whonu wa whai e mtanga lua ngā leo leo. Mana tua o le si le vaenga tāua. E ne ma whai nga e whai mai e kia o lai se whirtawa le sa mō i lau whawhanga le whiawhine nei. Pe a whai ua hongo mā singa e leisi pepor kako warna fitness. E leo si aki a lua. Wala mona mole pa ora kako ka vale wadi ali mai wai a fui. Tolu. O le hanga ta ofi. Fa. O sarukimu. O vaenga o mai ia. E mo lo saunga le mu. Mana saunga le mu o lau tele. O lisi vaenga a mau o mtanga lu ngale lo e whelua e le so le sini. E a vaku lau sala. E a vatu fo i male fautuanga i ate oi. E te alu e whai lau sala. Mai e iai fo i le avanoa. O le afa asa i loa oine i toi whelua. Te ilunga o maulau. Nau lai sini. O le taimi e wha asa i oi sau. Wha mole mole. Aua e te tui tango i seisi ta avale. Nge i koso loa ni mga ngalua ngalua leo. Mana tua, mau o erika mi mua avaku lau sala. Batu mal wha tonunga i ate o e le te tauna e tui tango i se ta avale se i vanga na. Ua maua lau lai sini. Sao le upu moni a wha pēr ni wha whonga la tununga. Ngā mei mai a leo ngā ka ilu ngore sistema leo. O le ua umona aver wha tonunga. Ma le wha asana tui whelwai. Se mo se lai sini. Mana tua la. O le laku e kia le whale turo. Anu le whale. Au sa orkawa. Ai a koe maua o e ngā ngi. O le upu moni a. Whale puiro. Lusu mal varu aso. Le la aver kako ka aver le wha whale pui. Lua. O le a avatulu. O la avatulu i ate oe. Le tusi samania. O le a e ku ar kako wha msingonga. E ki kali i o morianga. A ufo la vaku pepa ele. A wai kere halu loa. Le koe pepa sa mangia loa. Ai ku sai. Nonga winga. E iai la le avanoa. O le a puai o le mtanga luenga leo. Ma wha amoe leia o le kako sila se e maru wingai. Mongi ngai ku la po ngai aso. Se i o oina e te tūru wha msinonga. O la e ke le poko kako tau. A le maua o la wha kolu wha moe ngar poko kasi. O le vaenga le malu pumoni asa. E te vai ma le wha noa i lea tunu. O te vai alofa. Sorry, se wha sa orfa mtalanga. O te vai alofa i lea tunu. Wai, te milo na ia kiusi masini te mea tunei. E iei ta mali i o lea tunu ui tau sanga ua matua lo lato soifua. Ai, a vaku i la lor sila. E koe ai oi mei la ia kia. Waku wak. Leanga iei vaenga i onu lava le veia o tu la fono. Pea o fie se fai unga le unga tasi. Ma tu la fono. Ai wala o na vatu. O no leo sta i o tu la fono ma vaenga o tutupu. O le sila le vaenga. O iei a kako stika fo ia lang mumu. Lang pingiki. Ia po langu mea mata fo. O leo o leo ua avatu na metanga ruenga leo. Ia i lātou o lo i ta avale o lo wha le tonu. O le whautuanga sa mua wha monmuli. Aua e ki se sa ea e sea ia kako stika ia. Se ia vanga na ua uma ona wha atino se vaenga ua uma ona wha atonuina o na tanga luenga leo e wha le leia. Ia, ona maua leo lea wano. O longa wingala. Uska. Kaua. Uska. Kaua uska. E ka kauanga uska ina ia pui a mai ei oi. Mai lua whaina i le tūlafu. Le tuman vau, talo yo na ia tato tunu o lo walwala au mai ma. Ia foi nei vaenga fia maramala mai ala ta. Se e tu e si vaenga lea. Talo fa. Kai sau, lo walo fa mai ka fo i sunga le malo. Ja, se fumlia. Ili le fia fia. Ja. O le aso ua finga. O e lo au sau. Se peo Dr. Mangili. Dr. Mangili. Se fumuia la ufioga Mangili. Waka kau foi nga ku, waka kau foi nga fui o e loka mai Dr. Mangili. Omi oe. Mai lo me la o. Ya voi kumambao. Ya. Vai. E me leo que fizeram o case. E loka. Ya. Ahora le po o lo fale quema a coa. Kia le kema ia makuvai mai woro se ka vale foi ku lu more kei. O le mela nga le e fisili le fi faiaku. Ya. O ke alu e kakala pe wa ke mo kakala o sabari o le kei a kakala a sanga mai au.
o le me siri nga foi ka o le fanga mai o kai alaka ke lo o le a wala fai ya i wa nga le ya mana tua fo i va ftai mana if sina ke lo ele tu morva o le alusa o ka karar ke o ke le manga e fanga ko se wa fa fo e mangi le no pose mai le no pose mai ai mai la o la fia lo nga se di sa mo pa fo la mana tua le va nga le mai le toka mana tua le va nga le mangi le ma le fa fo nga ta tu tu yo le kai a fa pe ke ya u ka e ku le po wa la lo ale ke ma a ya o va ku le ke ma ya lo ku ma ka va le o le ke la mo ka po ni la la ke ai ele me fai lang u ka va di ai ya ele ta un fa ele va nga ai ku mai le fanga la le si me o ke fai ya o la va fa tuanga le fin nei a mangi fa per fa fanga la tunu ya a fai o se siolo ai nga tulo bo vidia lua a fai o se siolo ai nga ele ta una ya lu fafo nga se mai kai mangele ma io rasco ke ya ku mai wala ko lo le ki o mela ai ola ule fa tuanga vilin kanga luenga le a fai e tele mauti noa Vilin tanga luenga le wale lo po se ngoi kulo po se se fanga. Vai mo mua si de sila mo lo so ngale mu. Yo pero winga ngala ukala. Ya. E ke wo fa pe o sanka aula kuma ka me fanga pa lo fa. Yo wo kia ale o ya a sore a. Pawal mea a doctor fa ke o le lo po se ko luo se mainga. Que vaya go. O que le foi con lua. E Castiano con lua me le foi aquí. O ainga ya. Ai no se ka vale ese. Le lo pose ko lua se mainga wa ku ya. Por que calanga por que. Awa. Vilim tanga luenga leo mangele. Ya. Fa tai lo fa ku mo ko inga. Le que calanga por que. Ya. Ara fa ku doctor. Mo leo. Ya o mai langa e ke le prende lo I e montero. Awa kar kong winga leo ngasa. Mangil. Ya la voy o me lo que Samoa. Porque le yo la bolinga o me no mai ama fa. Tole. Eso ya digo que ando le anga fa pena. Ya va tai tama. Alo fatu. Ole para no aguelo. Fa tai na va. Alo fatu. Ya vai a ese si lumo le keiti a woloka la a ye ka kala keiti. Tano fa. Alo soi po sau. Sai fo manuia. Ya, para pa foi mando. Ya, manuia ne fiaf. E mando lo ai mas. Makita. Si o ai o mai dunga nge o kilani au. Ya wasi singa de angai la lo. Não estou ali malo. Olha a oficina. Favor. Olha mako au wala. E fai assim o kaule lava ya la o sai ole ile ai ngai na kana kai lu mai o. Ai como ya kame kira vai que se que. Ya. Ole me ala le ku. Mai le fi ko ki au so ai ris kama ki o kele lo la o komisa. Ai saule pasika ele ngi mori. Ya. E makale ase fainga e kangal pasi mo kwa video ko pe ko yo muso que la que mayo a ver si la son ona tu on kur va engalia e mania va engalia wala nga ile ka kong yang e do ri sa pe fut fa ngale tunu e te tau la bona vilim tanga luenga leo ka wonga vilir kas ka usa o ele twist a worka o ele twist ke mo yo ku ya oi ka usa o ele twist wala nga o le va engalia o lo ya ile va nga fa bitu tanga luenga leo o lo la to va ia pasika nei o lo no winga e te tau na longo tanga luenga leo o mo o lo di marka ole e sile ole se fulu balu ya sa le le lo se fulu le mela ke fai ko ola le kai mi vole lo e na lo ko kauso ai o ka kai lu mo le o le fale le kum boy ka me ki o le nga kai mi ku o
Ai le hoi pisi e mai malapo me le fikau ia. E te tauna so ta intanga luenga leo asam. Tauna vini intanga luenga leo. E ia le kaimi. O le upumonia e le tatou tasi o lima le avatu. Mo whaarolave whafuse. O i le o ni whaarolave whafuse. Peita. O le kasi a i lolo o whaise vaenga whapia. E ono a fia e saunga le wakau me vidi e kasi leo leo. Wa te tau na tunitanga luenga leo. E whaise fufuanga le ainga leo. E pēna tāua. E ungo la maki ai ia le saunga le muma le o le whanau. Ai me senga pengai ka me kiraiki. Wala waringi. O le upumonia. E le te pomala e le la vele na umatu nei le na mali wise tasi o ali talavou le kiki e na ile weekend on le so on na lor tavali ia o le polinga e ngo o se me fa pia ia le street le o lo ia o ia pasikai pe ale vidian tanga luenga le fese fufuanga fa mon mon no na winga to na fese fufuanga vidian tanga luenga le pa fe kai me siri o mala marama o mangwa taila e ko ya lo afela lo e se fu pe a kala mai e tina ola inga mar fa o ke pisa i maua ku ka kamari ya no batu ta o telele vai ngale tu man wa na e sa no ia o tulanga fo ile ina ia le ngata le saunga le mu o le tau solen vala mai al saunga le mu fo fana martina o le ainga wai e alu ese tu ia mal fale ni te wo ese fa la ve tu mai tulanga le ta o le ta valina la via talueni o te mana va tu le masalo le tolu vai asu talueni poloka atoa lu mai i la o al matu fale i mahia ai poloka lo leo fa pena uia ese poloka fo le masane leo e poloka leo ia luma mai au to tonu al mere poloka leo ia o ngala i isi mako fale o to mi milo mai lo to so kulo i mele le sumi pu o ke e akulo foi dalo anga foi poloka mai nga ke ro menga o ka vala kaua poloka ia inga po ako ai o mo le tala o le tulinga leo male ta vale le ai la via tonu ai lumo lo street se fa kwa ia ma wai lo la malona o le fai o le mela na o fa fitai ai le la via o ta vale le e o ia o le ma wai lo le telefonia ai o te fa fitai le ia inisio le ainga sa ia lumo le fale i fa for fale ma o ta vale nga kofu ko kongole le ngata le na o te fa fitai o le ia o sisi na sa vale le taimi le lungo le awala no winga e faisi matu ya tele yo fa la level na tu mo le kaimi e fa tino la to winga fa pe pe lungo pasika maka vali o le ai se ma fo la kulo fa fo ngala tunu e tilo i le saunga le mu o le lauteli nga o lula ilen ku fa la velapi o le vai nga e diskemi fo ka de fi ai o la ya la ko wa ya tatau e fina wina i la to sa o mar si a o ma se fu o ngo kanga kangi o luna winga la i te tau wā o na whaise fufuanga e bidim tanga luenga leo ina i e tau fia i la tōru o fia so ngā tū la funoni ili si tawala ula tu man wawa talofa te fu monu ya Taiga wa mo lewa ngo. Ma ia tu kalame ano foi ni kula peti go. Fionga ko. Taiga. Fionga de official ale. O mera ke ni weste ko kele ai au palong kaka nga ya. Ola o longo ngala tsunga nga ka so ko tsunga nga ta time de local liquor store in West Auckland de. Ko ta ke. Ele laisen. Ya, on mera madie. Ko kele no fa fikauri ora ke vai a ko ala le poroka le no fa kaula ka ka yo mai ya pius fo ka ka mai si pe ya e lo mala mala mai ska ka fa no ma fa ko au ma li ya ma e o ma la au so ngale au afa ma lo ke fa ya ya la avion a mo ngale fo ngale o la ke fa ya fa de le fo ngale ye ai o so mai ya se kuro fa yo wa ka mai le ka mai packing ari o pa wa na ya funga lo wika ai ya wa i malonga o ke ne manga o ya
Ia ia lo whakokonga kakai pe me konga le mo ia I le saidia. Ma fai fungale ia maua kangaka fungale ia le felfangi mar kakai ia. Kuri ese kangaka o lo whakpera ai sin ia wala ke au pekele ala o kolo loia le o mai whamaikia. Ma ia thank you brother for down well. O whaku ia that's why one reason fungale Almera mari au walu kola lik ko kele la sa mo so le fayen mele le shop liste ko konga fa ya ko ponga lu ye ai fa mai kal ho fa peso fa lo ya eu fa ko lo ia fa ma de ke ro so e fa ye oi ai fa ro uma na ka customers le kong ye le fa sa mo ko ka mai ngo sa mo le fa ni me ko va le fu ka ko lo kana ya o so alu o ko va ai o foringa I nga ke fi o fa nai au mauri ma o nga to le ko lo ka ngo ki o le lo fisa po ya wa ye funga le ya la ya u le lo ko ma la no ma ka le ye ma sa e ka wol va ngale e ta wol ma funga le pe yo ku ke do ai fen ka nga ya ke le mga wa ka o solo la kai ka mungani la lucia lola ia lo la sengi skula sa le ma me uma ia mai ma kai minga ya wa ia o falo lo mai ka le mbalo o sambo no le ko fie ki si masi fie pa le na dir ko fa to o ko ro wa menga le ngo ku no control ma se o ka ko ia o do sa mo ia o ku mang sa vadima ai fa mongia ki si masi lo ta uso pa tai ka pe ia e so uso nga ku ma le foi de la le holiday ai mongia mai e sa mo ma fanga pa uso mana tuol vai nga le asa ya ma ki si ma alo vatu fa tai vala mai ol mana ia ol vai nga le o fa so mai si so le fe fin nei sa ye se uso sa skula ki le na te tu ir tangata o New Market o le whaatino ino ngā ruenga a wala maki e le soifua ai solo musa fo I te lo tātou tangata huidene peon ta uru solo le tali o se whautuanga I la tau nei le lo whenga ruenga ia wala upomongi o le keimia e pa I es kamalesis te le amono e lusi e langa ruenga o le lo tosilo nai o le whautuanga la hamono o le ngā ruenga o le ngā e whaiko keli e le whaito o ta sia ngā ruenga o lo winga e mana a mia fu I la tolo polo I la tolo whaia ia le ngā ruenga o whaisi usole a wai e le whaingo whia ngā ruenga o lo winga e mana a mia tātou o tunu tātou te ngā ruenga whaita sia le le sta vala ule tungal wau talo so fomulia sunga I sa kingi sa kingi fa audio le do siasi le ko so mata sama tanga kaya o sa kingi era o kama ma le po sa kingi awa lo que no po yo lo iari como va sa kingi pa ori le yo se ma mo le di lo sa le meu que foi pa eu sa kingi mo worka is te se mo sa kingi ori anga se vai ai o se ere fenku I ko ki kala ori da balo se fu no ya esa kala ni como chichi oye ana no puire kuku pa ngal meri ro ole ona ole ta total no ole puinga nani ya la usunga le bisaki o ke mga ko e kele kai me bili le ai ko ai ole sa ole ya ole le sira ole pa ole memo mona le sira ba ya e ka wa ma fa ko ofisa le nga yisi fam fala blave mali ali ta ole ya ai e o mai respond leo ya wole nga ya e pe yo mela na le e si abatu pese tu ala lo sunga je sa tinha o prio o que o fio ka fa o palo ya ai o lo sunga le e nga so ta I kio I me pape mana ia le mai fina ga lo lo pala o ko lo sunga ile aso ko le nga yo na patenga yo ta so pese
ia o feo ia ka me ki foi mau wila ia e kasi pa ia ia a wo pe wo pule la ko le run about ai le la se ia al mera ko so le ko ki ka ko mo ko ia le o polo ka ko ia le au ai so ta ile le mena na le no villa to su ia o ma paulo ke me o va pe ia ale ka me no le si le video o sa pe ke mo ia kan ia foi ke ka dia mana ia vai ngale wa faso ia le fefin nei mana tua foi o le upumoni ia ele o se alo ma ko isioki an kanga do me ang mo nga lua o le taimi vala au to ile tunu mana tua e ia fo isi la vala au ai fu ile ngo so nga tu la fo no lo fatino ina ma fa la lo tup ia ka ko kala ngola pe a fa yo ia ka ki se la pasi ka wa le sile vaenga e se ai se vaenga e se fitina inga fu le va tanta te totas ai a fa yo se fa la o kupolo o fa yo se misa ai ola a fia ile tunu ale fu vidi leo mana tua e ia vai ko tu la fo no le vaenga fa su man van o ku la fo ngo so linga tu la fo no kasi vongo kas e ma fai ai oi pe a fai leo e si la fia o lo e sa unga le mu ma fai ona e fatino ina se ngai o inga e pui ai oe malo a inga mani lau tele pe a fai au e lo tantanunga a ele fai ngai o inga lea mo mua o le a e la vea lua e ono ma wani soifu o lo na winga o le ngai o inga le ke fai a la e pe a fai waku ai mai leo o mai leo ai e se vai ngai feo na fa mamala fa tino ai ina matanga luenga fa mamala mai fa matala matanga luenga leo e ye vai ngor tu la fone pui ai oi balu pumonia ele fokasi wo tele te me vala au ile tunu ai o mai leo waka api lua e o mai leo wo umar ve vesiren gup tolu e o mai leo wo ve vesi sa o le la male usa ia kwa oi mai o tele ti o le tunu o tele ti o le tunu vai ngale ale upomonia po o fai mai wakuai o la ulava fautuanga le tunu vili pen kanga luanga le kas a fai wakuai koi vala e ma fai feo ngai vala mai ka ngoi vidi fo ka fai vili uma walanga o le upumoni o lo tupu sai mana tua ele e fa ravele na tupu I o tarole na fana I se tasi o alo fo le tunu o fiu ai ngai vili leo vili mai ro ya o fai no isi tamana vala mai vili ora vili fo o vili mtanga luenga leo lena o I leo o mama wa se la ve inga mosi so le mentionai o no winga ele ai se vai nga fa pe o kere fi pe para mo dia ku o fi vili leo wai ma fai fo ia uno vili mtanga luenga leo ina ia mo se so san e fa manu ro tu la tu wa ro pu mongi asa e o le kupu pe no tau te mo sola a saure vala au le tu no e fa pe nga le ko ia wa so se kaimia pe nga le ko ngon ka vale lo nga lu po a sa wala wala tunu e se furu a fa la fa fo se u mo la maki e se fu ia le upomoni sa mo nga le mo ale la o ka nga lu nga se fa ke no e ina ka mi uma me le ngonga wa ko i fa dia ai o le vanga taua e te taupia ona vili mtanga luenga leo ai a fai o se vaenga ka fa kai wa wakuru nga o ko ngoro fale ala ku male a upenga o e si la fia wala makia so ifu o malu ainga e yai la lo tu la fono e pui ai oi lo fai o nga yoinga o ki fa ka mai ai na ia ka fia ka me fai o ngoi fai es la manin no tu la fono fai ai se nga yoinga fonga di fia ala go singa ala ata tu mon va e lucky le kanga kai fai le melia ai le ave me arunga la kala masa ya wa e fica fa ma fo fau ai masalo alu se faro se inkia po se faro se nga eola ai ka oso se faro se sabo aka o ko o ki aku aka o ko kipi ko ai e certa wa la wali fa ia kem dan pa me ya wa ro pumonia e ki sila e lo sa ngale mu wa a farta so tunu e ka ko fa akali per vilia ka ile ka mo leo ale wo o mer ka ko ngor fale mala pe
fai se nga yo inga pe a fai wo e si la fia vai nga momua ba ai se vai nga se fe loka e malo ai nga a fai ala wole ai mangingor ku la fongo le vai nga fasu mal valu e te fa atino ina ioi au ke so nga ku ye se me o ki o nga e kele au kama fai flauta fo ye au foi le couper ku le fa pia a fa mai siki pasa ai ese tá vol vai nga fa mol fa so va tu so ala va ma o ngi flano grisi ma si va va ano va tu va tai va la mai va so foi ya ya le che lo mai ata va au ye mal tu la ngana ye ta wa te le mele na va mai ya ta so le ma le vai nga le na fa ma mi na tu mon va le nga ye ni so ta tu mana o lo e vili leo ye mana o ya ku sa o le tai mi ale na ai pela na e fa mala mai na e ye si mau fa na la ve tu nga tu pe on e sa ni e la matia le ona a ma fainga e pu eng yaka fa makala fo lingo la to lo fa yo ba nga e o man tanga le nga le ona abele ye ye o vai nga ta wo ya lo ke va ko lima kamingu ke e man tu len ta tala no o lo ye ni si o vai nga o pingo ka wor ke mi sola wanga nga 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 o lo mana o mia ni leo ili time nei yo le fefi fo lan nei ya o la ule tala no ai leo ke ai au te tala no ai ni si o la to lo va ya ta to sela o leo ye la lo sela o lo mana o mia ni leo ili time ni nga lu la lo ta to sela pe a ka lo ka ku ta to tu no po lo te lo ni sela ile time nei ya o le upu moni ya ei ngonga luenga ne te tauna au si e tatu tunu ma tu e fai siaki an maka luenga leo nona dua ya e fai lola wa palai i nga vili mele fa tala noa oi po ama fu anga wali ona e fia nga lue i le nga luenga ya umalole e ele su enga e fai lungo tatu penga te fai lanki e te tauna pasku so kuskus ya aile i me ia tu no le siske por tato nga wenga le ia ona ele mai si vai e fa mau tino am tanga wenga le o e anga fa wa le fa pe mo ia la manga mia ai le fa pe ke ra kwa o ile ia o lo ia vai ngolo sai ti tu la fu makaria le fa pe le ko ngita support ai leila o ke pole e seki kako la o fai la kamo se la fai la kamo se ia pole malu e fai le maru mangingo ele me fai e ma fai na mana tuala e se ni manga yo ko kongi la no inga e fitus fu mal fa ile sausanga ai le fa popo ai yanga ya ova pe ai ova manisio vainga lo no winga e fe lo serengi e ye vainga e tatauna ausia o lo pomoni Samoa a fa yo fa funga meritato proclame le fe fini e ka uor vainga le o le authorized officer po ila tole o ye le fa tananga mai ina mtanga luenga le fenga luenga i tonu mtanga luenga le mai ai marsi anga fa le la to te fa nga ina ila lo tatu sila ni wale upomunia o lo ye alum fa na wole tunu se i o li tatu por kalami o nga mai le si fa kalango po le ha fo ile ta u nga luenga le wale upomunia sa o lo fa tu pula ia la fa yo tatu tangata o lo mo lia ile tu la fon mai mana o mie ni so tatu tanga te fai nga luenga ia e fe so ye la to longo winga la fe fa fonga mele fe fili nei o lo engo fo mau o lo yelo lai sengi ya kusa foi pena ye ni vai ngor tu la fon no sa sai ti ai fai pela o palai ia e lo ai mai mau tino ai le mo au le pe o ya le fa fa yo le mo le va no ai ko ti mate le pinga ma ko amaka ai pinga ka work mi sola e fitu sumar fa afi ai e fika i tu la finga wenga ia wai i si file ai e uno so finga wenga fa so malo le mai fo masinga se fulu lo so malo lo e mai for kausanga pena o le ono masina o le tausanga e te finga wenga ai au di si ke malo lo ia ai fikus fumar fa afi tala e ko kongi mo o no winga sau
wa ka ngoso runga fu e se le tau o vaenga lea wa lo pumuni ya o lo mana o mia nisi o le atunu i tu tonu o mtanga luna a fai e whaafunga ma le fia whiri nei po le are maku o lo kausanga a fai e kisi la fia o lo e ngā whatia pēr ngā lue lo penga te whailangi o lo penga te whailangi o lo iai o le custody recruitment e te tauana e alulunga lo penga te whailangi e leo leo na e kango le kusi lalo the authorized officer po le custody officer ia unga sa wele ni si nga luenga ia e mo se so sa ni mo le tunu ai mo foi mar so sangia mo le makanga luenga le a mi se la ba foi na ia e ia ni si o tatu alom tam fanau o lo nau ai nga luenga ne sa no winga la fa pe ne te fa fonga mai a we te no foi le lopo e le si leo le a e so so ni matanga no winga leo ia ma so ie foi se si la sanga o lo so i foi le si de vainga o i de vainga le o se si kepu le ia e mawhai ona e ngalue i ma e koe me ia kurunga le siskip e mawhai ona e ngalue ki ofu le koginga lea leo o le tōni ngala i la tau nei langu duty ma langu fefu ai to telo i la tau ia o le sile vaenga wa makaunga ngao i vaenga lea e lungo a tau sanga pe kau sanga fo e whainga luenga i la tau i a makalonga koe me i lunga e whaile apalai ina ia ofu le tōni ngala mwanga lea mtanga luenga leo ono na winga e le ngaka inga a whaia e ke maua lea wanoa e te lefo ilea i tonu i e te lea wanoa e mawhai ona a vei o e mali imata mai tai o na tanga luenga le leo e te whainga luenga i lungo le awala nona winga Samoa ia lungo le tata upenga ta whailangi o le new cops o le custody officer e te tau o le newcops.govt.nz o i nae mauai i ngā luenga umalo iei pe a whailea e maua sa ua wanoa ma e fia whainga luenga i le ngaluenga o le leo whatpuipui po leo sela leo lalo sela sorry wa e se leo whatpuipui o leo ia i lato o lo vai o tato tangata i lalo tato sela Malo whaatai tu man wau, ona ua mai al tātaimi, whaatai tu lawa ilo sunga le ia sa tini o le tātou ofisa marur malo, ia mo le tāpo kalamele ne ia fiafi, wha mo le atu maua se si tā wanoa, ia ili si lua vai so pe atu se marwhinga no le li, maua so wanoa langa, whaisi o pisi. Pea e fo i maila lona whaingo ka meki pēka. Whaatai saura ne fiafi mo le tātou poro kalame mātango fie, whaatai Samoa i le whaavano ino tō lao mo tō mo le tātou poro kalame. Mana tua sau o le tātou numera māsani o le tas numera le te wala au mtanga luenga leo ni whaarula whafose o lo tupu le teimere nei o lo o a fia ai, malamatia ai le soifua saunga le mu meto tino. O le tasi o limo le numera le mwhena e wala au mtanga luenga leo pe whai e lungo lo penga te whailangi. E vaenga ia e leo ni whaarula whafose. Ma le olo tasi o valu whaiva, mo o lefso soani mo i laulavanga ngana, whaamamala maratu la fono malawa ia te tau, i te tono ni isi lau tātou a mawere nei e tunu. Whamnia le tui whavaro whini molo o tūra ne whiawhi mene nei vai aso. Whamnia le tua re tātou tunu i whainga malo longa fōi, ma i la tōlo o whainga aduenga. Tātou taupuleo le leisi lua vai aso. Pea e fōi mai lau malanga. A le lau whakariaku. Tātou te whelo ai so fuuma i manui. Ana vatu tu manua manui ne whiawhi va se fōia. Samoa whangai Mawe ngā singa ruata wasoa Ruata mao satau mawhai mai nei ua Pamaro leu tamara topa Le whamoe moe sala wasia Loa tanu Ole la au ole ona So fua ole sami Te lo mai ami mano si ole batani Lo atunu pale o seitu i ale peti hei ai Mama se avenga pe ata polo polo li mafata Tatina pe ani o pia te te po a whae a ina si o tatu
Peni no te whamunisi o whatunga mo tātou le neivanga le fianfi o whamatafi atu ele tautua. Ia male tātou porkalame marisunga le malu le malo. Tūmanu wau siki a siu ia male tātou porkalame o oe male tūla whono. Ia o taru mai fo le whai unga le tātou porkalame le nia fiafi whatasi marisunga le whawhiangainga pasta Tavita le vuka. Ia tawarunga i le tātou porkalame le neipo ia male taimi o le filfilinga. Pe ona ia le masani o fiafio sololo va ia so teitasi ia e fa matafi le tātou porklame le upu whawina le tua ia pe ona masani e tātou o le mele usi mai le whafonga a poponga le tātou porklame o le taimi o le filifilinga. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. In the valley of decision, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu atu mu ilo mamalu olo finangalo ia o mayuma ile mala mala olo alofa Ia vi ale ali nei foi vaenga o le afifi manatu foi matalitonu ele o tu la foi ina le tuolo tu soifua ia me se foi lo nei ola nei foi vaenga o le fiafi mai le na foi vaiaso se tini tonu mai foi nei foi fiafi mo le faawina le nei polo kalamilunga lo penga te failangi ia po lunga foi le tior sum lima i vatolu a mo o le taimi o le filifilinga ia e mana ia sa mo ne fiafi fatang su taimi fai stata o te talo
ia ona amatelia i fo i leo le tātou porkalame i le nei fo i e fiafi na ia tele pea se vi inga i le atua. Le atua, o e lava o le atua o atua. E le ai lava se isi atua i mawhai, ona mātou whaatusa tusa i ai oe. O le atua oe o apera amo le atua o Isaako. O le atua o Iakopo o le atua o Israel. O oe fo i olo o atua. O oe o lo mātou atua. Oe o le atua o Samoa. O le atua o lanu mangangana o atu nuu. O le atua ina te mawhaia mea uma o e lava o le malosi siri ese. Na e whetalai e le tusia isaia e tau atu ia Israelu. E te avatu le malosi le ua vai e te whaatupu le malosi. I le ua le aise malosi. Mātou whaaftai atu lo mātou tua neiva i neivo ia fiafi. Le fo o mou atu le malamalamo le nei astu. Wo o mei fo i le poriuri o le pongi sā. Whianga iai o le atunu i whi au mga luenga. Tofi matiu te le ngata fo i le so se vaenga. O mea umalama sa whape nao na iai le atunu i le nei aso. Ia mātou whaaftai atu le atuolo. Maua pēlo mātou ola tulu i maua le malosi a meise o lau wha malo longa. Isi o mātou atunu i nei o mātou mātua. Ia e meise le loa loa le atunu o mātou te vi iai o le tele o au whamanianga. Tele o mea sili ese wai whaia. A wā o i mātou waia o le le ai. Ai mātou whaaftai atu lo mātou tua i lau pui ma lau leo. I loa au whaaloa ma loa au teitai. A le wai teitai ma mori mai lo mātou ola le soifua le atunu. I lunga lau penga te whailangi le nei fiafi mo le whaawina o nei polokalame o le tatalo a nganga pa ia. A fio mai oe. Whaonga ina le mea whainga luenga o le au nana e filifilia. Whitalai oe nganga pa ia e malia i o mātou loto. Lau tatalo i lau whaunga whaule whalonga tāpua ia le atunu. Ia mai se fo i leu singa sau mātou filo i nefiafi. Ia i pele poto ma le malamalama mai ate oe ia e whapena whanu whatino ai. O tofi matiu te mga luenga wa e walawina e ngalue ai. Whau fo le whalonga longo au ona tāpua i mai le ie. E le ngata i lealo mātou tua lau whaunga i le mea whainga ngā luenga le nei fiafi. Mo le amatanga o le polokalame se i o ilona whaiwina e fo i lava i ate oe o lou lava vi inga Yesu. Ona o lou suafa i a ua mātou ole mawala autuai. Amene. Mamene. Ia. Ni fo i fiafi sa mo ma wha amarulu atu a le lava mai fo le sunga i aropati le sunga whaifi au i o no nisi fo i o tuotuo no nei fo i fiafi. Ia e manatu mutalitonu o le ale faina le lo fina ngalo. Ia e o te fia to e whata lofo ma o whalofatu so i fuamanuia sa mo le atunu pele i lautapua inga malu i o tūlanga whaalupe maunga te tele se ia pa ia lava se wa pito i titi. Ia mai le na fo iwa yaso sa tau mate i le ete i lo tu so i fua. Ia ma so ola ia o le fo wa nganga i fo ia whaiva o le atunu i le fe auma ngā ruenga, ia vi ia le alii, tātou te tau whai whaafitaia pia, o le alofa ma le anga le lei o le alii, au te whiawhia e whaata alofa ma, toi o whalofatu i le au whai ngā ruenga te tofia le atua, ma u tō whaletua i so o se tō vine, ia o ma whai whai na māua mai le pōra kalami ni fu i whiawhi, ma lora sa i whamuria, ma lo fo le tau a taivi e Yesu, ma lo fo le ono sai ni ngā ruenga le atua, tupu mai o le atunu, ia o le au whai uta ma le au whai tō whai maunga te tele, ia se ia o lava i se wa o pito i titi, ia au te whatalofa mo wholofatu ni fui vaenga o le whiwhi, ia Yesu na i mātua mātua, ia whatalofa hatu i lau tō fo i avanga tau i aso te itasi, ia o le taputapua ia o alo tama whanau fi au mga ruenga, me sui nei whanau ia o ngai le nei aso e le ngata fui lea, ia o le paanga masani el porkalame i runga lo penga te whailangi, so se vaenga lava o le larolangi o e mai moa mai e le nei e fiafi, fie whatalofa ma o whalofatu, ma lore so i fomunia, ma lo fo i le tau a tai, whatalofa fo le sponsor nei porkalame sunga ia entu, me sui le whalitua ia chain, so le tina mutu ia palepa, ia whaftai mo lau ko sponsor ino le porkalame, se le rusi loku. Ia vi ia le atua whatalofa at fwet sunga ia sauli ne fu i fiafi, toi mafuta fu ne fiafi, ia e vi ia ai Yesu. Praise God. Ia ma lore so i fomunuia, ma lore tau a tai. Ia vi ia Yesu ne fiafi. Praise God. Ia ole a tātou olo i le upo le atua le ne fiafi,
O le a maua se tātou tusi whaitau le whianga inga tuai i le salamo e iwa se fulu maltasi. Tasi asina whai upu au te whia. O mai o le salamo iwa su maltasi ia ma le tusi ali timo teo alona mta upu. Alona mta upu mua timo teo alona mta upu wha. Ia alona whai upu mua. Wha pere whai tawina le whai upu iwa su maltasi o le tusi ale salamo o le manuia o e ami o tua. O le atua e mamalu ai i tātou. O le anofo i le mea lilo. O iai le siri ese. E mau o ia i le paolo. O le eona le malosi umalawa. O le anofo i le mea lilo. O iai le siri ese. Whamai le tala le tuspa ia pot fai salamo o tāwita. E mau o ia i le paolo. O le eona le malosi umalawa. He who dwells in a shelter of the Most High God will rest in the shadows of the Almighty. He who dwells in the shadows of the Most High God will rest in the shadows of the Almighty. Ale mo mo le Timoteo a lona mata po fa fe mo mua e fa pea a lo ta tino mai le nganga e o ese nisi le fa tua i tausanga amuli la tau te fa longo i nganga e fa se mamata upu te moni a o lo ta tino mai ele nganga e o ese nisi i tausanga amuli la tau te fa longo i nganga e fa se mamata upu te moni. The Spirit clearly says that some people will abandon the faith. In later times, they will obey lying spirit and follow the teaching of the demon. The Spirit clearly says that some people will abandon the faith. In later time, they will obey lying spirit and follow the teaching of the demon. Ya, whamuria mai lea tua ne fiafi. Whaitawina o lana, tuspa ia le neipo. Ma ia tu maulawa i lea tua. O lona lava vi inga. Nei ma se i o lava. I le aso e toi a fio mai ai. O tātou sawa le wari atu lava i le whae wina. O le nei fo i masina. Le masina o la muri o le nei tausanga. I le se fururua i masina. O le tausanga. Watasi le tausanga. Ai mai se fo i o le swing o le tau. Climate change. O tātou iai taimi whaingata. O le soifuanga. Ai mai se o le whiawata wa i o malo le lalolangi. Ele o toe file mu le lalolangi zamo. Ele ngata ina le o toe file mu. Ai le o koe whaingofie. Ele ngata ina le o koe file mu le lalolangi. Ua whaingata le lalolangi ma le me ua kako iai le nei vai temi. O le tausanga ua tātou iai. A le makwale ai fo i o se koe file mu. Ai mai se o le whiawata wa i o malo le lalolangi. E le o toe file mu le lalolangi. Ai whaafitai o lo iai lana upu. O le suri o tātou vai. Ma le malama i o tātou wala. Ma le tala le whaisala mo tāwita a le atina ina i over fale. E ngaluru e fua o e atina e. A le leo ina e i over le a ai. E mata ala fua. O e la tau te leo ina. I le nei a fiafi. Samoa ore se
o se manatu au tu e faku i se la nonga, e se la ngona ma, o le nei e fiafi e ta tai ei ni mawhauwhaunga, whaalea nganga ina i mwhainu whaamalosia o e whaamalosia au, ma ia whaamalosia o tātou loto, ina ia mawhaiona tātou tutu ma tātou o pongi le upu, ma tātou tutu mau, ma ia kako fisiri ifo, se ale ngā luenga le upu o lo whai i lau soifua. O le ase ngā luenga le upu, o lo whaia i lo soifua i le nei tau sanga atoa, se ia o mai lava i le nei fo i aso. O le manatu au tue whapea, wha manatu a le upu i ate oi ma. O le o toe lava o seanga o na tātou tini tau nuu fo i lea. I le wha wina o le masina muli mbuli o le nei tau sanga. A tātou toi tutuma, tātou toi te pātu i tua, tātou wa ai atu, tele fita, tele maunga, tele vanu, amu ia oi pe a whai e kere ia e se vangu, amu ia foi oi pe a whai ngai la ai se awala, ele angi, ni omo mangi vangu, nga whape nga savadi, nga fotu iei le savadinga, mai le amatanga o le nei tau sanga. A le amatanga o le nei tau sanga i le whaingofi. Tele fita, tele whaingata, tele puapuanga, o mea sa o mai i le nei tau sanga atoa. E kei me whaalongaku koe a la fwa i au penga le taua. Ia e tātou te whaafitai, ai whaafitai de loto, ona o le upu. Whaafitai i le atua onga o langa upu. O lea o ngā lea. Langa fo le tala tusi pa ia. O tusi pa ia o malava. Whamai le tala tusi pa ia. E au ngā. E mai le nganga. O tusi pa ia o malava. E mai le nganga. E au ngā ia. E au ngā ia. E au ngā ia o ai. E au ngā i wha tonu ai. E au ngā i wha poto ai. Wha sino ai. Ma ta tai ai tātou. I le alam moni. Ma le ala sao e aona tātou sawa wali ai. Tātou whaalongolongo i le upo le atua le neipo. Tala tuspa ia le tala Timoteo. Whamai le tusi le tusi le a Timoteo na tātou whaitawina. A o loo tau tino mai e le anganga. I lau wawa ai au ia le tusi. E le o kau kingo mai ele. E le o tau tinoa mai e se tangata. E leo se ka ngaka lea ka ukingo maia. Le tala lea tātou te whaita wina i lea fiafin lei. Au le tala le tuspa ia. Au noi tātou me le nganga. E tātou te le mawhaia o se mea tasi. Ka ko ke mawhaia le nganga. Tātou te mana o mia le nganga pa i o le nganga i wha. E fe so swani o le nganga i wha poto ai tātou. O le nganga i mawhaia na whaia i lau whiriwhiringa. O le nganga i te mawhau tonu ai ma o. Mawhau tonu ai. O le nganga e tātou te matatau ai. Ai leo se nganga e te anga vale ai. I mea o le nei lalolangi. A o le nganga na o mai te mawhau tonu ai. E whai ai mea umai te mga o te mawhau kongu. I le anga le leima le whaatonu tonu mai e le nganga pa ia te oe. Maa ui mea tātou te whaia. Le la waka ko whaalongo longo i le neipo. Whai mai le tala tuspaia. A o loo tau tino mai e le nganga. The Spirit clearly says. Longa winga there is no problem. Le aima se whaafika auri. E le aima se me o kau lave ai. Le tala noa mai a le upo le atua. Whamai awa o loo tau tino mai e le nganga. The Spirit clearly says that some people will abandon the faith. Alleluia. Mai awa o lo tau tino mai ele nganga. E o ese nisi. E o ese nisi mai le whaatua tua. E le o kautingo mai se whaiwhi au. E le o kautingo mai e se tangata. O le kako ke whaalongolongo i upo le tua leipo. O le o tau tino mai ele nganga. Le mea o le a kupu le aso lea. Tau tino mai ele nganga. E o ese nisi le whaatua tua. I tau sanga amuli.
A le o kako, o le a ua kako laka I tausanga I. O le a ua kako iai, ua kako wa avai wa tele peanga o whea tu le taimi o whanu. E le o koe whai ngofie le lalolangi o tātou. E le o koe whai ngofie, e le o koe file mu. Wa makang saule ali o le lalolangi sa veu lo tātou whatua tua. E mai Yesu I ona so Peteru ia Simona. Fa mai Yesu, Simona e. Ua mana o tele maisa tani. Ua mana o tele maisa tani e lulu. E lulu ina o tau e pere lulu ingo saiko. Alo koe wha mangaku mai le upu. Le wa sau le upu e tau mai. Le mana onga o lo manga o mai ai le ri o le lalulangi. Le manga onga o lo wha pe nga onga kilo mai le ri o le lalulangi. O lo lama lo soifua. Ai mai se fo I o lo tangata. E le o moe ngoa o lai sa ili mai. Pe o se leo na ta ngolo sa ili se tasi. Na te whaata mai ia. Langa fo ni mena sa ole ki Apollo. Fa mai tala al tuspa ia. O le tala masani. O kako wha longo so ia. Le mena sa ole ki Apollo. Menga kasi ale vaenga sa ole ki Apollo. Nga sa ole fas. Fa aleanga. Fa umatia. Nga oi. Ai fa mai le tala Yesu. Ai nga usau. Kasi ale vaenga nga usau. Ina usau e avaku leola. Ina ia e maua, ma au maua, ma tātou maua. Ma Yesu, Simona e. Ua mana o tele mai satani. E lulu o kou. Wai manga I wai le leo le upu. Ala e kau mai le upu. Ai mafuanga I le iloa kere ko anga whekau le upu. Ala tāua le upu. O le suri o tātou vai mo le malama I o tātou wala. O le upu o lo ngalua lo ola. O le pelu. Ala tāua le upu. O le pelu e tau wha mai o nei tu. E lua. E o olo na malosi. I ko kongu. I ngau ngā tino. I iwi maa ano. Fa mai le tala tuspaia. E o iai le malosi. Pau alo le pelu e o iai lo ngā malosi ko kongu. O le upu o le atua. O le afi maa mai, o le atua o le afi maa mai. Le lau kako wha longo le afia fili. Le wha mali tala tupia. A o loo tau tino mai e le anganga. E o esenisi le wha atua tua I tau sanga amuri. La tau te wha longo I anganga I wha se. Mama ta upu a te moni. A wha mali tu sia le Ioane, aposkolo. Aua kako ke karia inga nganga uma. A le ale me taun tātou whaia. Kofo. Pē mai whea. Tofo. Ai awangi I kako karia. A nganga uma. O le mea kaunga whai kofo. O le kāua ngā lo kofo. Langa kere mwhainga I lole le. Se kuka le lei. E ke le mawhainga ngai rose mea le lei ke e ke fia iei pēr le kanga kofo. Pei fwoi la le nganga. Whamaritala la poskoro Ioane. A wale taria nganga uma. Ai e kofo. Po felme sa wile nganga ma. Ma le nganga. Mai o nganga uma lava o e tau tino e to e fio. Mai te riso I le tino. Mai lo tala al tuspa I la poskoro Ioane. E mai le atua I lato. A o e le tau tino. Mai o e le tau tino le kofio. Mai te riso le tino. O anti te riso. Mai ta wale la. Ta wale tofo. Ta wale matala. A wale moi. Langa o lai saule ri o le lalangi. Wai whaalongo. O lo tau tino mai e le nganga. E o ese mai nisi le whaatua e tau sanga amuri. La ko ke whaalongo. Ia nganga e whaasese. Mama ta upo ke mbongi. E o ese mai nisi mai le whaakua. Ai sea. Whamarika ala kuspaya. Le se whaatua le mwhainga fia mai nari. Ai whamai Yesu ia Peteru.
o te whaatonga mo e, ina nei mawai lo whaatua tua. Simona e, ua mana o tele mai sa tani. Ua manga o kere mai vai da ke ngofu aku i, o lai ke ngofu aku, o leho ke ngofu aku. A laia, o lari ke vako lai kui kingo mai sa kangi. A leo ka kau whaalo o longa ni pulpongi. A leo koe wha mangaku mai. Leo sau Yesu koe wha mangaku mai. E leo moe noa le rio le laulangi. Mai Simona e. Ua manao o le mga onga o ki Apollo. Mai o le mga o mai e sau e lulu ka kou pia le lulu inga o le saiko. Ai fai mai le musu mai e le nganga pa ia. A o te whaatonga. O ke koe wha mangaku aku. O ke koe wha sosoani atu. O ke toe soso atu. Ia oi ne i mawai o lou wha tua. Ia oi nei mawai lo wha tua. Ia oi nei mawai lo wha tua. Pe ali ua oi. O nei wha malo silea. Wa, nei tausanga atoa. O ye se mele le ua. O whaia le atua pa wanga le atu le anganga pa ye lo soifua ili nei tausanga atoa. Se furu ma le lua masina o tasi le tausanga. Toru se lau ono se furu ma le ono aso o tasi le tausanga. 5 se furu ma le lua vai aso o tasi le tausanga. Ele o se awala pupu una tātou savadia mai. Ainga iei se mele leinga na tōngi ai oe le anganga pa ia. Wa e alu ese mai ai. Mai ni lalolangi. Le lalolangi anga sala. Le lalolangi le alofa. Le lalolangi tau whase. Le lalolangi anga leanga. Ai whaftai. O lo i le upu. Whaaftai lo loko i le upu. O le upu na ia whaia mea uma. O le upu na ia tai mai lo wola. Ma lo soifua. Ma le tala whaisala mo tāwita e mau ia Iova le savali a le tangata. Pa wale o le kanga kai mau a le savali. O le ka ua ngā lea, ku ulo lima e ue lea kua. Tu ulo lima e ue lea kua, ka ofi lea kua, ulo lima e ue ke ua lima lea kua, wa i keimi ka ngoi whamamuru. Ale manga i ore ku ulo lima e ue lea tua. Ma ili tala whaisala mo tāwita e mau ia Iova le savali a le tangata. Mai la kako, le o tau tino mai ele nganga le me kupu. Lo winga po le ala ngoa ma le ngoa, o le ale ma losio lo langa fa le nganga. O le wa ka mai ele nganga. E esengisi mai le fa tua. E esengisi mai le opu le fa tua. Langa fo ele mangao le ki Apollo e ke ngofo le opu le. Le opu foi le fa mai le apostolo Paulo. Wa au tau le tau le leik. Wa i ui a te au le tau sinionga. Wa au ta ofi. Wa au ta ofi le upo le whaatua tua. O le nei. O te wina mo au le pale le ola. Pale o le ami o tonu. E fo ina mai a te au le la vaso. Ele ri i le whaamasino ami o tonu. Ele ngata i a te au i lato uma o e fia. I lona whaari mai. Mena apostolo Paulo le kauanga o kauai le kauale lei. Wa i ula ia te ai, i u ia te ia, wa i u ia te ia, wa i u ia te ia le tausinionga. Mai le apostolo, o le upu nga o kaufia mai le upu o le whaatua tua. O le upu o le whaatua tua. Aisea, le anga ia le whaatua tua, le mwhain fia mai le atua. E te tau le tangate alu atu i le atua, ntale tonu. O lai soifua le atua. Nga o le akua lava na te tauia. Nga o le atua lava na te tauia o le e makua isa i liaku iake ia. Ma Yesu, Simona e. So le o le mana onga o sakangi lai manga o mai ei. E le o manga o mai ei sisi mea.
O lai manga o mai sa kange ruru oi. Ale tā uare, o le tātou. Ma tā upu neipo. Fai mai fai salama o tā vita. O le nofo i le mea lilo. O le nofo i le mea lilo. O lo iai le siri siri ese. Pau ale o le awala e ke mauai. Pau ale o le awala e ke mauai. Ko anga i ngofo ngofo. I le mea lilo. Ko anga sa idi. Whaalata lata i le atua. Marika alaks pa ia. O na whaalata lata mai ai le o ia. O whea ngai ke ngofoi. O whea ngai fia fia. O whea ngai ke fia fia. Nga a maka mea ngai kausanga o e fia fia ke ngofoi. A whai o ngai ke ngofoi leo langa kuai i le ngai kausanga a koa. O lo wo langa tuai ia nga e o ngai ke ngofo mai ai ma oi nga lava iai ngai vai kaimi. A le utato whaalongo i le upole atu. Kasi ale awala na sawa ileri o le neila rangi. Sawe fasi. Sawe fa umatia. Sawe ngaoi. Fasi yoki kako. Pau alea. Langa ilea lofar ki aporo ya oe. O lai kui kingo mai le ri o le rangi. E fa umatia oe. Fa umakia. Aisea. Langa whainga au mai oi mo le vi inga o le atu. Melenga au mai ei ka konga, mai ka konga mo le vi inga. Mo le vi inga o le atu. Lo inga o mea umanga ko ke whaia. Whaia ina ia vi ia le atu. Pau leo le awala lewa. Lewa, whasingo mai. Lewa anga le lei mai de nei po. O le ngofo, nofo i de merilo. O le nofo i de merilo. O lo iai le siri siri ese. E mau o ia i le paolo o le eona le malosi umalama. O te whape atu ia Iova. O lo malu o ia. O lo olo. O lo papa. O lo malosi. O lo whaolatanga. O lo poko. O lo sosia. O lo tamau ainga. O lo atua o atua. Le ka ua leo le. O le nei foi pō ma le whaamano si au mai o le upo le atua. Leanga foi o le makau kia leo le. O le kalangoa mai le upu. Leanga o le anganga le tau tala mai. O le anganga pa ia le tau tino mai. Lo winga po leanga o le kako malo si fea. O leanga o le kako poko fea. O anga o mea umakako ke, o ka mau a inga ma mea umakako ke whaia. A lewe malikala kusipaia. E iai ale aso. Langa o leka o kingo mai ele nganga. E iai ale aso, e anu ese mai ele ka ngaka mai le whaatua tua, i kau sanga amuri. La ko ke whaalongo i nganga i whaasise, pe a whaie, o ngai ke fia fia ke ngofo ngofo, ma e whaalongo longo i kala whaasala mausau ringi lau lang. O ngai ke fia fia ka luanga e whaola inga. O le ngā lawa ke fia fia ku o kaninga ke whaalongo longo i kala valea lau lang. I upu sao le lau langi, na ke kau kala i upu. Upu o umanga whaasa inga ma umanga whaako inga i le tua. O upu leanga o ringi lau langi. O ngā luenga leanga, o ngā luenga pe pelo le ri o ringi lau langi. O le mea ngai mau e a kako leo ka o kingo mai leanga. E o ese mai nisi mai le whaatua tua. Ringa whai kako ke fia fia lava. E kako ke o i uma ma kako o i kua. Kako o i le ri ma kako o i le lau langi. E ua inga maua o i le lau langi. Aisha, ale tau tino mai leanga. A le tā ua leo le upo le atua. Ka ua leo le upo le kumaya. Nofo i le mea lilo o lo iai o le siri siri ese. Ma e tasi ale mea o te ole ai a Iova. O le mea vale o te sa ili e tuai.
Ia o nofo i le fale o Iova ia so uma. O lo uola. Ia o iloa tuai. O lona matangofia ma usa iri ai. E lona mamalu. Whanongo le tala le whaisalama. Pau ala le mea sa iri ai. Nga sa iri aku i le ari inga imwhainga. Ngofo i le fale. Ngofo i le fale o le atua. Awa le manga i o inganga. Nga moe ai Samuelu. Moe Samuelu le malu moe le fale o le akua. Wa le manga i o le. Manga i o le fia i le. Ngofo i le fale o le ari. Ngofo i le fale o le atua. Nga ngofo i Samuelu. Nga fo inga wala awa i le akua i a Samuelu. Kau kia. Lai kiki Samuelu ai nga. Kasi ala wala awa le akua. Ela ngonga le Samuelu. Kako. Sorry. Wakoi inga la le ko ela ngonga. Wakoi inga le skaka wa makua. Le sikanga o lai. Le ila ngonga. O la la vai fai alo ngoroko. O kiri fa pio ke fai aku fa pio ke pule lo loko. Pa wa lo nga lo nga le tu nga usau e fai. Nga usau e fa malo si aku mo usau so sang aku. I me o la ka ko ke vai vai ai. Mai tala tu spa ile. Kupu ko inga voi le. E sili le tau le ai. E mativa ai poto. Na ilo le kupu ko inga wa makua. Wa leva nga loku. La ai le ko fa. O la vai fa long ka la ai kau. La ai fiur vai kau fa long. E kau avaku ile upu. La e se ale me la aluanga ile teno ka kau. Vai le mangi. Ale me fa la mota. Kasi ale me o ke fifi o ke ngofoi. Fia ka vi ka sa idinga imfinga. Ngofo le falo Iova. Ma nga kei loa le makango fio le ari. Nga kei loa koe le makango fio. Le momo onga lo ta vita. Nga kei loa koe le makango fio le akua. Malunga mamalu. Praise God. Ia fai fo i ngai ke le fai are nga vaenga le ulanga ma. Ia ai are le ka usanga ka puleo le le lo fo le koe kai koe lo soifua ma. Ma ua koe fo le nga ka usanga fo. Ia suisi la asanga tātou te, ka kou ke o ai le ari. Vai lau kau kingo mai. O le tala le altu spai, le tātou whaalongolonga neipo, o loo tau tino mai le anganga, the spirit clearly says, le ai mase mea la ve ai le upu. Le ai mase vaenga ka kou ke complain ai le upu. Le wa whaamakia, le wa kalangoa sao mai le anganga, wa kilia, le wa kalangoa mai le anganga. Wha mai eu ese nisi i le wha tua. Ai kako kele yo aku nga kausang. Ale wo kako fa lungu fa manatu mai. Yesu Simona se ngofo ia lunga. Wa ve eke Hallelujah. Wa ve eke suia. Wa ve eke ngofo ia lunga. Ale mai Simona ai. Wa manako tele mai sakangi. Sawa Yesu fa fangu sole makau mai le. Le fi au ya yonga so mai o le manga onga le manga o mai sa kangi o le e lulu ka ko le lulu winga la o le le lulu winga la ka ko le o ka mai lo winga afa pe e ke o lulu winga o nge va yaso le uma fo nge ka usanga ya le o ka mai le awala e ka kaunga e fai mal me kaunga ngofo ai ele ma fai nga o nga pai mai se meleanga ya ke o ele fainga nga pai ya ku se ngaluenga pepero ma ngaluenga le anga le io le longi e fa se oi ai la vea io le upulea le wa kau mai el kuspai mai ngofo i le merilo o lo iaile kua o lo iaile tua o le siri ese mai la se ngofo i melea fa mai lo talas pai o nga pawa lo tanga tai mau e mau o ia le paolo o le onga le malosi umalama. Maria. Le o tau mai. Ma Yesu, ai o ke whaakonga mo e. O ke whaakonga mo e. Inga nge ke iawa, wa alu. E musu male akua. Ma Yesu o ke whaakonga mo e, inga nge kei wa alu.
Le fo lau fa me mo kako. Nge ke ua fai lo fia le mea ngai ke fia iai. E ua ia ina ngalo le atua. O le soa i le afia mu ai. O pu fo e masenga fa o a woanga oie. E ua inga makua se lau pasenga i malanga oi. E unga poko i malanga oi. A wo alala mi ole anga male lea mi ole anga sole. E unga pingi au loi oi. E unga pingi au loi lau mi ole anga. A le tau ole lea. Se au ke fa penga. A le waka umai le upole aku ngi po. E le ngaka ngi fai mai o kau kingo mai le nganga e se mai isi mal fa kua. Lo inga por arko inga fa kua la yelo fa kua pe le afi mbulo fa kua. A le kaimi e ke le makalai. O kaiminga yo o mai le ri o le lalang. A le kako fa alongo le waka umai. Ngofo le mamalu. Fie ngofo le merilo. O inga menga. O la yei le kua. O la yei le upu. E ke le fai menga ke manga e fai le upu. A vai le lei o le upu. O le upu le nga fai. Le nga fai me le lei. Mo lo ka ngaka ni ngai kausanga. O le upu foi le nga ke fai me le lei mo oi. Le nga vai ke le fai. E fai le upu. Praise God. Ka ku ke le mafaya. Fa mai le tala yone suma lima. E ka ku ke le mafaya se metasi. Pa wal me le manga oi. Hallelujah. Ole o manga o Yesu tu mau remain and me remain. Mai a fai foi ko ke ku mau ya ke ma ku mau a upu ya ke o ko. Wa mang fa mai nga o to le upu. Na o fai atua ya te o to. Pawal me lai manga oi le upu tu mau. Ku mau fia. Ku mau le upu. Pe fia kia. Fia ngofo le melilo. O lo yai le upu. O lo yai le upu le piksini nganga. Mata ngofie. Mfa afta yai lo loto i nei fo fiafi. O no le anga le mai o le atua i na upu. Toi lava o sianga. Ona tātou tini tau nuu lea, i le whaai wino le nei tau sanga, o le wha awhekai sili lea i le atua i le nei tau sanga atoa, oi ele tangata ua e manatu mai ai. Oi kākou keo i ai olo i atu, olo oi le atua, oi kākou keo i ai olo oi le upu le tali, olo oi le upu le wha amalolonga, olo oi le upu le tali o lo manaonga. O lea koe ngā mga onga o ngai ke mga oi. So se mga onga o ngai ke mga oi. O lai le upu le tali. Lea le winga o whamatalanga. Whamai le upu. A fia Yehova. A fia le akua i ala o le tangata. O na whaia le e ia o mea umalawa e mana o iai lau loto. Whano. Pe a whaia fia mai le akua i wala mo wala. O longo winga o le mea te taun tātou whaia, ia kako whakangofi e entertain le kua. Kako whakangofi e whawhia le atua. Kako whakangofi e whaane ne le atua. Kako whakangofi e whaea le atua. Si I tia le suafa o Yesu Keriso. A whai reima sisi suafa. E sili ma le suafa lea. Le suafa o Yesu, le suafa lo i ele wha malo longa. O le suafa o lo iai le ola. O le suafa kako ke whai ai mawenga. O le suafa nga koe kū la salo. Nga mangu malo mai oki. O le suafa nga oki toi ola. O le suafa lea. O le suafa nga mai ke Apollo. Nga mai le oki. Ke iai le oki u whaalo mai wa. Sole, wa iai ka ngaka ua. O oki koe ola. Oi, o Yesu. Ai vai lai. O Yesu ringa, le kako kalkalangoi le pōringi. Le kako whaalongo le ua. Le wha mangaku mai le nganga pa ia. A o lota o tino mai le nganga. E iaia le aso e kia rue se ai pe a whakea. E ke le makalama e le so I le akua. So I le upu, so I le upu. E whaia e le upu mea uma.
O le upolo i le whaamalolonga. O le upolo i lo wola malawola. O le upolo i lo kamarosi. Vai le tāua le upu neipo. Le ukoe whamangaku mai. No foi le mea lilo. Mai le no foi le mea lilo. O lo iai le siri ese. E mau o ia le paolo le ona le malo si umalama. Mai e le o ia te ia se meleanga. E le tai ane fo iai se mala ilona fale. Ilona fale ie. E le o ia te ia se meleanga. E le kai ane fo se mala ilo fale ie. Aisea, a wai polo a ia tuia. Iana angelu ia te oe. E tausi ia te oe. Io wala uma. O ile kalango i rupuna. Kalango le kaka fia ngofo le mamalu. Le kangaka fia e ngofo i le mamalu o le ri. E kangaka fia ngofo i le mamalu o le sirisidesi. Wa ia leo o ile atua. Le kio ma ngai o kala o le upo le fisalamo le kusi ngai o le kusi le ola o le upo le ola wale ma ngai o me fai le ola le ma ngai o ngaluenga le upo e fai le ma ngai o me uma le upo e fai aki o e fai aki e leo ka o le upo mai le kai ai te kangaka le anga ia te oi aisia e leo oe le atua. Mai e le tu le moi o le atua e le ku le moi lava. E ngake leo lo urufafo ma le. Ma le urufale. E leo lo walu fafo ma lo sau kongu. Fa mai pe fo fola lo fala se ori. Pe fo fola lo fala se ori. Fa mai kala kuspaia. Ok gai nga. Ma fuosia. Langa le faia se ori mo oe. E le faia se ori mo kako. Nga faia le langi mo kako. O le langi mo oi, o le langi mo au. Ai mafuanga ele mau le langi. Pea se me ke whaalongo oi. A o le langi aia. O le langi mo oi. Vai kako le lei. Vai kako i mea le lei e whaia le upu. Vai le lofa le upu. Mea ke kelenga whaia le upu. Saua le upu, kau le sa kau. Aisia, inga ia ola oe. Ola. Wa umanga ka penga. E suke riso le wha moi. Wa umanga ka penga le upu mea uma mo tato. Mea fwoi wa ka penga ele upu mo kako. Mo lea fwoi tausanga. Nga o lea kua e malama i lo soifua. Po o lea ngor ko inga ngase lar ko inga ngai ke mai ai. Nga o lea kua e malama i lo soifua. Nga o lea tua ngai loa kausanga maasuma masinga ma se konge ma minuke o le kurai ke soifua ai. Po o lea ngor kala le fo mai o le kala le fo mai. Ai leo se tala le atua. Ya kile kako. O kwa ka umai fo mai o ele wa so le mo lo siakia ku faaka ko sa ule vai so ko fai pe confirm. E la ku la confirm la wa makan ka upisia. Ia nga sa wale nga ngofo ale mafo fau le mela. A wale mafo fau ile to. Ole upule i lo kakuola. Vai le ta wale. Pe fo fola lo moe ngai se oli. O fea lava le mea e kei ai. O la iai ma le atua. Pe a faia e ke fia ke faala talata. Mal tala tu se peru faala kalaka. Mai o ko faala kalaka i le atua. Iau ko faala kalaka mai. Ona faala talata mai ai le o ia. E o kako kau mau. O le kauanga le kako faala kalaka. Faala talata i le atua. Mai vole le tala tu se yopu. Fa masangi mai ia. Fa masangi mai le akua. Ma ngai o le menga mai. Se fa masangi mai ia peke loko ke le masangi ai. Fa masangi mai ia.
O meanga ka ko mai o le amakanga fo yanga o mea mo maftanga le fa wo te le urungari fa ipoipo o ke le fa nga o le menga nga maka fa masangi wa fa ke le fa pe ke la ko ai masangi ai o lo ko nga ke fa masangi ai wa nga masangi ai le nga ka fo ile io me nga ka ko ke lo ela ko fo skanga ka lo fa savari sa kiria whatever por la ko nga me ke mga ai fa ya masangi ia i wale nga lo nga nga masangi nga e wa nga kupu nga masangi nga makere ko ya ke ia le wa ainga wa ke le me ma fo le o upu fo mai ku spaia fa masangi ai wa ku mau wal ku so ma fu anga fo nga ke le wa fa ye me le ka wa fa la me le ka wa fa ke ia le wa fa kala mai so le se a fo ringo la le ya ma fu mai le se ma fu mai lo le so ya ma fa masangi ai fa ka lo fa ai nga ya wal menga wa ke ya wa muy nga ma fa kala nga ka se ka nga ka le ai ma fu sia o tato wa vai ne ya o mai ka ko lo fa masani ma le tua eke fi le muai Samoa o le upulna mo tātou ni fo fiafi roi fa manatu mai le nganga o lo tau tino mai le nganga e le aso ese mai kaka mai fa kokua e le aso ese mai kaka mai fa kokua ka usanga muri inga wala ko fa longo yang ka fa se mama ka upo ke mo ale wala pa kai mai ka ko ele upu ma so so ni mai le upu ma ta mai ele upu ya ka to o le si awala le ka ko ke fa so so ile ku fa la talata ile tu sa idi le ri o le upu o lo yai lo wola o le upu o lo malos o le upu o lo yai de kadio me uma ka ko ke fiu sa idi solo o le upu o lo iai le kari o mea uma. E le whaingata. E le aise me kasi e whaingata. A le whatutua. Mea paskoro Paulo. O tau le taua. Wai ui a kia lo kau singero. O le upu lenga o keua. O keu le upu le whakua kua. E le ngata i a teau. A oe umai fia i rona whaani mai. Whaftai le atua i lana upu nei po. Yanga leim fa muni atu le atu. Ine nei e fiafi. I lau fina ngalo Samoa. Leu fa manatu mai. Leu fa mangaku mai e le upu ya keu. Leu fa mangaku mai le nganga. The Spirit clearly says. E iai ar ka ngaka e se mai malfatutu. A le taua lea. Nofo i mea liro lo i eri siri ese. E mau o iere Paulo, o le eona, o le malosi, umalawa. I whaamaruia mai le atua ne ne fiafi. E tu sai malana upu le neipo. Tu mau le atua lona vi inga. Nei ma se ia o i le whaamavau lava. Le atua. Whafta i atua no la upu. Anganga pa ia fo ia te oe. O lovi inga. Awana ia te imatau se metasi. Awalawa ne ia te imatau se metasi. Aia ia te oe pea. O lou lava vi inga i leo no. Umana mātou whaia se ngā luenga. Mātou te wha pea tu lava. O i mātou a ia o au auna leaunga. Whamnia se o mātou a tunu. Nia whailo mātou tua na o mātou ta māma tina mātou tua. Mai se lo le tunu pa anga masani nei polo kalame. Iai le whamnia ngā lau fio. Nia whailo le tio le pulo nei le tio. Nia whailo sau mātou mafuta nei po. Anga le rei oito i teimar polo kalame lo mātou tua le nei tau sanga. Whaaftai atu i mea omana e whaia māko ke le i whaia se metasi. O oe lavana e whaia mea uma o mātou aia. O le ai, le ia lau te talo tu maulo mātou whatau waa, fo i atu i ate o e lovi inga Yesu, ona o lau suafa uole me wala autuai. Amene, ma amene. Ia, Samoa, o le tātou por kalame na ne fiafi.
anga le lei mawhamanuia le atua I tō whanga o le nei pō, alofangia le atua whainga malolonga I taitei atu, ma mamoni atu iai lo tō soifua le aso atai au, fo ia I le atua rona vi inga na fo I mai aso, pe a tala whia ngai ma le fina ngalo le atua taitei lo tō soifua, malo tātola, o le vaiaso le whai ua I fo le tātou porkalame ma, ngā luenga fo nei tau sanga ma le tātou porkalame, ia a ia vi ia le atua, I le nei a fiafi, ona o le suafa Yesu, amene mamene. Ne soy puanga Ola upu e paia E ai le mana Wa ufalo I le upu mai lo fofonga Le alie ua soy puanga Ola upu e paia E ai le mana Ola upu o le sulu I o vae Le malamalama Io uala e papoto ai patolu ai le soi puanga ola upu e paia e ai le mana Se fonga mantingo firsunga ya Peter Crichton taurunga toile tanto porkalame na maise le tutua lana u auna whawhiangainga pasta Tavita Levuka. Ia, ua lepa au mai le sunga na whawhiangainga ia pasta Ropati Utumapu. Ia, ono nisio tutuangia le maano fia le kalesia maainga. E le whaamumua la tato mafuta le tato lasi porkalame. Ia, ile aso lulu le vai aso asau. Moli atu le whawtetele lana u auna. Ia, ono le whaonoino le teimia wana wafoi le tato porkalame pio de masani ai. Taurunga ai le tātou tautua o le nei po teimio whilwhilinga anga leile tua le tue tali wantu lana au auna ia o whilwhilo inga man whalitua mese la no fualo ma le mano longo le nei po wa whi au mga luenga o le whai ungo le nei fwoi wa yaso Taurunga teima le tātou porkalame le nei po whaaftai le tali eina o le tautua le Radio Samoa lo mo tamalo lawa anga le leile tua I mano longo le nei po anga leile tua I fufuanga ma nga luenga le ala usuai o le tātou tunu ila sua tai au Ia ma whaatai fo I nei e tātou wō ma pāanga ma futa mai lungo le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel whaatai tele ia te utou ia le talieino le tātou porkalame misa le tautua al Radio Samoa lo mota malo lawa I le aso ma le aso anga leile tui malolonga o le nei fui vanga le fiafi whamangalo se whamatalanga o le nei fiafi sau si whanua sau wha soifuia